Alright, welcome back everyone. So, tonight we're going to continue our project of building towards sparks that can let Haru win the Arima Cannon. And towards the end of the night, we'll make an attempt with whatever we have and see how much it crashes and burns. And that'll give us a gauge on how much work we really need to do. I'm hoping we don't really need full 9-star sparks, but I don't know, the penalties are kind of rough, so... So, let's begin. Could do a grass wonder run. Basically trying to get do anyone who double dips on turf and long and see if we end up with a good spark in it. And we don't have a clear with her yet. But also, since Kita-san just dropped, we could also we could redo basically Rice Shower or Super Creek too. Or we could do Daiwa and bump her long to A so that she's eligible, although that creates a problem where there's now 6 things in the pool for the pink spark. Oh, actually, before we start that, I'm going to be impatient, and since we've got over 3k now, we're gonna see if we can get another Kita-san uncap. Surely she'll show up, right? I figure if this is going to be something good enough to last me 2 years, it's worth putting everything we can into it until the banner expires. Apparently Hishi really likes me, because that's 2 copies beyond the 1 copy we already had to turn into cleats last night. Oh, I see an SSR in there, apparently. Mine is Fujin instead. Well, we uncapped something. Unfortunately, it's not the thing we wanted to uncap. Okay, well, that's the 20 pulls we're capable of. Guess we'll just have to move on. Yeah, let's do Grass Winner, see if we can get a clear with her. Maybe a nice spark or two. I guess we'll use the deck with power card in it. So I guess the person who is running the level 50 Special League is giving us a level 45 Tokai.
I mean, it's a high-level speed SSR, so probably same difference. Yeah, probably swapped over the bonus event points, you're right. So yes, between all of these, I'm running, well, like, plus 84%. Hey, Sheridays. この温かな感覚はご機嫌はいかがですか? 今日も What was hers again? So we're starting with a mile run. Several mile runs. We basically ramp up into Arima. Right, she's all over the place. Ugh. But with the power of Kita-san, sure we will win. Really stacking stamina here. Literally all three of my speed SSRs on, or I guess speed supports on stamina. Yeah, probably not for 7%. Not taking a 7% for just 2. Especially when we're not into getting particularly big bonuses yet. It's tempting, but that's a 24% chance of failure. Ah yes, of course, because after I refill, we get triple wit. Getting a lot of bonus speed though, so that's nice. Yeah, we're just out here wasting the stam or energy recovery from these wit events. Yeah, I'll do this. We could get curvature off of this. Maybe. Why is everyone so spread out? Okay, we'll just do wit for a reroll. Nice. Good speed reroll. I guess we'll probably look to do late surging.
But maybe not on the first run. ここは負けられない一番人気7番グラスワンダー。実力は完全に上位ですね。貫禄すら感じてしまいます。前目につける先行策で。I guess we might run pace until we're confident that she can late surge for certain. それでは曇り空のもとスタート。各ウマ娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは1番グラスワンダー、4番1番快調に飛ばしていきます。第1コーナー回って第2コーナー、先頭は1番単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは2番5番並びかけてきた4番追走、さらには3番その外並んでグラスワンダー、そしてその外を回って9番、内には6番、外には8番、1番先頭を進みますが、これは正解でしょうか。1番彼女の客室には合っていますね。さあ花に立てるは1番、このままリードすることができるか。続きました2番3番手に3番2 Might be a little far back. 各ウマ娘一段となって団子状態の大混戦。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。1番まだ Oh, there we リードしています。続いてグラスワンダー、少し She just had to get around the crowd, I guess. すぐに続いて2番、そしてその後ろから行くのは3番、さらに4番、それを見るように6番外を回ります。8番意気揚々と先頭を行きます。1番どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。現在1番手は1番第4コーナーカーブ、勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。互いに足を止めている展開。これは直線勝負になるか。グラスワンダー前を狙っていると中山の伏線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。グラスワンダー完全に抜け出した。グラスワンダーまくって上がってくる。100を通過、強い強い。グラスワンダー足色は衰えない。グラスワンダーリードはリバシ先頭は依然グラスワンダー強さを見せつけてグラスワンダーゴールやりました。There you go. Easy first win. We kind of have to ramp her stamina aggressively, despite, of course, also wanting speed. 準備はできていますから、いつでも声をかけてくださいね。早く So, or do the usual, hit the Niigata turf. とっても体が軽い。We need 2 fans. Well, that might be slightly overkill, but I'll take overkill over the piddly 1000 one. 準備はでき頑張りますね。今日は何をEveryone on guts, huh? Fine, for a 4 stack, I'll do や it. りましょう。 You finally got your career win for Majira, Ryan. Congrats. I haven't even started her yet. Thank you. Thanks for being the gremlin. Hi, Sarah. 今日もよ Although this isn't really a gremlin here. 準備はで Well, we'll do the usual home stretch haste purchase. ご機嫌はいかがですか。今日も頑
Gotta go fast indeed. 注目の1番人気2番グラスワンダー。実力は完全に上位ですね。 You're starting to have a bit of a power stack with these legacies, double 2 stars. It's not speed, but you'll take it. Yes, power can be quite important, so. スタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは9番桜爆心号、13番期待通りの結果を出せるか。 I guess it arguably has some alt synergy too with the Kita-san release. Because you know Kita-san is gonna get you speed, so having a bunch of extra base power means you can concentrate on speed and ignore power for a bit. 15番追走、そして内目をつきましては11番、そしてその内から行ったのは1番、外を回って18番、17番続いている。第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。この直線で勝負が決まるぞ。グラスワンダー前を狙っているぞ。さあ外から先頭を疑うのは桜爆心号。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのは9番、ここでかわして先頭は桜爆心号。前は2人がしのぎを削る。抜け出したのは桜爆心号。だが後続も Are we gonna actually break away here? まだここからが正念場。栄光まで400、突っ込んでくる。グラスワンダー、グラスワンダー上がってきた。グラスワンダー見事なごぼう抜きを見せる。2番手争いはグラスワンダー、うわっか200を通過。グラスワンダー並びかけてきた。グラスワンダー抜け出した。グラスワンダー足色は衰えない。グラスワンダー1着で Rakushin made it tough. 力を遺憾なく発揮しレースを制した。グラスワンダー見事に完勝。 That's true, Kita-san is getting you a bunch of power on secondary. 桜爆心号。やりました。 Excellent. I like how the 3600 turned into 4300. And then we got 500 more fans. 疲れているみたいです。 Forget what it was. でもいけますから。 Alright, focus mind, which makes us really want to run late surger, otherwise this never triggers. この程度の疲労、なんということは。今日は何を？ I guess our goal is hitting the first available G1, so we won't be able to do any as optional. 参りましょう。準備はできています。頑張りますね。 Aha, there's Professor of Curvature. 11% for friendships. We'll chance it, I guess. 始めましょう。 疲れているみたいです。とっても。参りましょう。 I think what we want now is a bunch of stamina skills, because we're building up kind of slowly right now. I remember what I normally choose here. What if I pick Game Master?
いつも冷静にと心がけていますが、抑えきれぬたけりもあります。今の私にはI guess we want to try to save for this, but at the same time, hopefully we get some stamina skills, because we have none. なんだか力が溢れていて、平常心を保つのが難 Hey しいくらい Shnos, did we make any good progress last stream? レースは We finished careers for a bunch of runners, but we didn't get a turf or long sparks, unfortunately. 注目の一番 Those are basically our ultimate goal. プラスワンダー。パドックでも注目を集める素晴らしい仕上がりですね。来年のクラシック路線を見据えて力を示してほしいですね。 Shui. Let's flip to late. It's a little more conducive with our stamina not being super good. Soredewa, クラシックへの通り今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはアイネス・フージ、ミホのブルボン、5番期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー、アイネス・フージ会長に飛ばして行きます。アイネス・フージ先頭に立ちました。続きましたミホのブルボン、早くも激しい競り合い。うちには5番、さらに4番、2番続いている。さらには7番、すぐに続いて10番。 Oh, we're leading the rear pack, which is それを見 good. るように岩早秀2馬身3馬身開いてグラスワンダー1馬身離れて16番、少し後ろから成田ブライアン、差がなく11番、内の方から1番、その外並んで18番、内から行く15番、後方2番手に12番。まもなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。互いに足を溜めている展開。これは直線勝負になるか。グラスワンダー前を狙っているとグラスワンダーまだ抑えたままだ。さあここから先頭を伺うのはミホのブルボン。グラスワンダー外で足を溜めています。さあ誰が最初に仕掛けるのか。ミホのブルボン2番手につけ様子を見守る。並んでくるグラスワンダー。 There we go. There's your personal going さ off. あこれから坂2側の舞台はこれから坂がある。外からグラスワンダー驚異的な末足。グラスワンダー勢いよく上がってくるぞ。200を通過。グラスワンダー足色は衰えない。これは強い。グラスワンダーリードは2馬身。先頭は変わらずグラスワンダー And she's gone. グラスワンダーゴール Easy win. 圧巻の走りでレースを制した。勝ったのはグラスワンダー。勝利の舞ですね。Now we're moving on to mediums, いつでも声をかけてください which ね。 is the Derby and Japan Cup. And then we're jumping right into the Arima Keenan after. Which is why I want stamina and or stam skills. Wow, nice 5 stack on wit. お任せを。ご機嫌はいかがですか。早く Power gets us some stamina, I guess. I'm walking around the academy when I hear someone talking. My heart's pounding. I wonder if they'll confess their love to each other after this part. I follow the voice and find me Jiro Orion hiding out of sight, secretly reading a manga. よ
Man, this artist stuff is the best. Alright, I'm gonna get the whole series and binge read them all. What the? How long have you been standing there? What are you reading? It's a romance manga, but, oh yeah, a friend of mine suggested I check out the series, and I didn't want to be rude and not read it. It's not like I came across an old series by my favorite artist and decided to buy it or anything. Just so you know, I don't usually read romance manga. I mean, Shimrat like me, liking romance manga? No way, right? Only reason I was thinking of binging the whole series is so I can tell my friend what I think about it ASAP. Honest! It'd be better to pace yourself or you'll exhaust yourself trying to binge it. But I really want to read it. I mean, I really want to tell my friend what I think about it. Oh, I know. I'll adjust my schedule so that I can rest up after my binge reading session. It sucks to have to do this, but things should work out if I move my morning weight training to another time slot. I still think not binge reading the series would be the most sensible option, but at least she's finding time for a proper rest. She is indeed hopeless. Do I prefer gacha being in sync worldwide like Faye, or being behind and knowing what's coming like Uma? I mean, there are pros and cons of both. I think I would probably prefer it to be like Faye, but not everyone can do a global launch. And this is something I kind of already had a taste of with PSO 2 as well, where they launched way after basically the Japanese servers completed the storyline. So it kind of helped to have the knowledge too. So I don't know, I guess I would prefer it like Faye, but I'm not too bothered if it's the other way around too. You prefer behind so you can plan, or yeah, plan if it's worth it to get a cert unit. That's fair. That is a definite good advantage. One that we're abusing with Kita-san, for sure. Helps for saving, but it's a real bummer knowing the thing you're hyped for is another 11 months away. True. I guess that would be one of the big cons for it. And I guess an alternative too, which is something that happened with PSO2, is that they can adjust the ways that the stuff is scheduled or handed out. Because, I guess because the global servers were so behind for PSO2, endgame release was extremely accelerated, so also the ways of building gear was extremely accelerated, so people didn't have to slog through quite as much compared to what the Japanese servers had to. Dodging danger, huh? Well, that doesn't really help us with Grass Wonder. Wait, how far out are we from this? Okay, still 2 more turns. I definitely thought we were closer to the race than that.
Yeah, we really should put some into stamina here, although... Yeah, let's do the 2-friend one, because there's no failure chance. Dang, Dream was a year behind. They tried to speed up events to catch up. It broke the game so bad the English version had no events for a month. Oops. Did they get too zealous with it? Like, did they end up releasing stuff that was modern way too early for it, or something like that? Okay, well... I'm gonna grab Corner Recovery now. Something else might come up later, but... even if it is a gold skill that requires me to take a different line, I'm fine having 2 stamina skills, especially with Arima. Actually, the 2 Arimas in our schedule. Seems to be both not enough time to translate stuff and technical issues trying to mix various updates. Yeah, I could see that becoming a bit of a mess like that. Because there is that risk where they're recoding stuff, presumably, or in the very least rescripting stuff.パドックでも注目を集める素晴らしい仕上がり。それではいざ咲き誇る桜が今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはアグネスタキオン、15番西のフラワー、ダイワスカーレット。ペースが速い。期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー、15番快調に飛ばしていきます。先頭を行ったのは15番、2番手の位置で先頭を Okay, we're leading the rear pack. Well, kind of. We're fighting with vodka over it, but close enough. 少し離れて西のフラワー、6番並びかけてきた内の方からエアグルーヴ、それを見るように It was right before the big update that was adding the band everyone was hyped for. 16番、1番並んでくる。外から外からシアマゾン、内7番第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート。 Which might have been the reason it didn't go end of service. これは直線勝負になるか。さあ、外から先頭を伺うのは15番グラスワンダー。ここから仕掛けどころだ。グラスワンダーまだ So they made a mistake in just the right spot to not completely face plant it. That's actually pretty funny. I guess we weren't close enough to have a tiebreaker. Okay, well, we're gonna rest because there's, at that energy level, there's basically no way any of the trannies is gonna have a reasonable failure rate.
Well, I guess we just do more speed. 張り切っていこう。いつも冷静にと心がけています。なんだかAnd I guess we'll take Pulse. It's very likely to trigger as a late surger, so it's more than insurance for non-frontrunners. 4番人気1番グラスワンダー。これ以上ない仕上がりですね。この子の鋭い差し足が炸裂するか期待しましょう。 Alright, we're fighting Condor in Special League here. それでは全ての馬娘今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗な Late start kinda sucks, but also we're a late surger, so 先行争いは全運 probably not too bad. 期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー星雲スカイ快調に飛ばしていきます。1コーナーから2コーナーへ向かう先頭集団を見ていきましょう。長丁場のこのレースですがアイネス風神早くも先頭に躍り出た星雲スカイ並んでくる激しい先頭争い。さらにその内からは9番少し後ろから17番この辺りまでで先頭集団を形成しています。先頭がやや早いのか間延びした展開です。後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きです。現在1番手はアイネス風神。さあ先頭に立ったのは17番。すぐに続いて星雲スカイエルコンドルパサー上がっていきます。そしてここで先頭は星雲スカイ向こう正面に入って先頭は星雲スカイ。そしてここで先頭は17番続いて星雲スカイ1馬身離れてアイネス風神。 Hopefully we're not burning too much stamina fighting Rudolph like that. その後3、4馬身開いて14番そしてグラスワンダー。その後ろからシンボリルドルフ内を回ってスペシャルウィーク少し離れて11番内をついてモッカさらに10番15番追走。そして内目をつきましては18番さらに内から3番 Because we already used our stamina skill. Whatever she's got is whatever we've got. 5番意気揚々と先頭を行きます。17番どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。大欅を越え4コーナーへ。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから伝えることができるのか。じりじり詰めるナイスシャワーナイスシャワー。ここで抜け出したエルコンドルパサー外で足を溜めています。さあ外から先頭を伺うのはご覧あれ。最終コーナー最初に立ち上がったのはアイネス風神。栄光まで400スペシャルウィーク並んできたグラスワンダー。かわして順当に勝った一気に上がってくるグラスワンダー。上がってきたスペシャルウィーク200を通過。2番手争いはスペシャルウィークアイネス風神スペシャルウィーク首下がるグラスワンダー。ここまでかスペシャルウィーク。I think burning all that stamina against Rudolph made us lose to Special League. We still move forward because we just needed to place, but still, it's kind of annoying. I'm not doing anything during the race. I'm the armchair coach, so after that it's auto chess. At least she didn't embarrass herself, true. さて今日もよろI guess we'll do... try the hunch and turf after 知 this. りたくて参りましょう。さて
Outside chance. I mean, we could bank on it anyway, but... maybe we just build stats for now. Actually, we could do the Tenno show. Yeah, let's schedule that, rather than rushing into the immediate one. Alright, I guess... well, this is fine, because we need to increase our mood anyway. "52 speed and 29 power." Let's go. You kind of want to try to do a funny team trials thing and see if you can set up a pair, like a front runner and a pace chaser, where the pace chaser just stacks the buff skills on the people behind with the front runner full speed. Or alternatively with a late and an ender in reverse. I think that's a legit strategy. It does mean that you're ending up where your debuffer probably won't place as high though, so you're giving up points for it. Ah, that was a lot of energy. Okay. Man, I see the big speed and then I don't want to do more stamina. But we don't have any stamina skills, so I think I'm, like, kind of greeting real hard here. This may not end well. Hello, Bulky. You see him on the Uma train as well. Yes, I am. Oh, let's see how she actually stacks up here. She is number 3, babe. So... maybe the stamina won't be as big of a problem as I'm fearing. 先行争いはサイレンス鈴鹿18番11番これから第2コーナーへかかっていきますサイレンス鈴鹿会長に飛ばしていきますさあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿このままリードすることができるか続きました6番激しい先頭争い向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ13馬身先頭はサイレンス鈴鹿単身で飛ばしていきます続いて6番早くも激しい競り合い11番
3番手内をついて1番1馬審査18番後から16番内を回ります2番2馬身3馬身開いてグラスワンダーその後ナイスネイチャー少し後ろからオグリーキャップ内には7番外からタマモクロスそしてその外マンハッタン And in theory, we should be doing better because we're using a strategy that doesn't rely a ton on stamina, but, you know. 11番どうでしょうこの展開かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。大欅を越え4コーナーへ先頭は見合ったまま果たして抜け出すのは誰だまだ牽制し合っているのか互いに探り合いのままレースは進みますこれだけ密集していると紛れがありそうですね。グラスワンダー前を狙っているぞさあ外から先頭を伺うのは6番サイレンス鈴鹿内で様子を伺うご覧あれ最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのは11番400を切りました行きましたグラスワンダー一気に上がってくるグラスワンダーオグリキャップ食い下がるグラスワンダー Okay, there's our home stretch haste. これは強い残り200グラスワンダー And we're gone. Okay. I was a little bit worried that Ogiri was gonna catch up, but... 大楽勝だ She got a proc that didn't seem to do anything for her. You say we call that the finals, sure. 疲れているみたいです。 Alright, now for the real race, the Japan Cup. Oh boy, Iron Will. なんだか力が溢れていて、平常心。 Because again, I never see Iron Will or lay low proc. 今の私には Even when I buy it in full, it's just like, eh. レースでも 注目の2番人気10番グラスワンダー 1番人気 Ah, yes, of course it's Condor 実 ahead. は負けていませんよ。長くいい足を。 それではいざ世界の馬むさあゲートが開いた各馬娘綺麗なスタートを切りましたこれは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは17番ジンボリルドルフ12番期待通りの結果を出せるか1番人気エルコンドルパサーエルコンドルパサーペースが速い17番早くも先頭に躍り出た1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます長丁場のこのレースですが17番早くも先頭に躍り出た先頭から大きく離されて2番手はエルコンドルパサー3番手にジンボリルドルフ6番並んでくる1馬身離れて12番1馬身差13番内からエイシングフラッシュそれを見るようにウォッカ内の方から3番外を回 Not る a fan of this formation. We can easily get stuck in グラ it. スワンダー並びかけてきたそして内目をつきましては4番外から行く7番外で18番そしてその外ウイニングチケット後方2番手に8番オグリーキャップ最後方だ向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ9馬身順位を振り返っていきます先頭17番、Okay. レースはよどみなく進んでいます続いてジンボリルドルフ3番手には6番外にはエルコンドルパサー At least she figured out that she needed to get ahead and not get trapped. 離れて動くか少し後ろからエイシングフラッシュそして外目をつきましてはスペシャルウィーク3番並んできた7番外から行く外からウイニングチケットそしてその後ろから行くのは18番残り 1000m を通過その内並んでオグリーキャップすぐに続いて5番内を回って4番そして対後方8番17番先頭を進みますがこれは正解でしょうかちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。大欅を越え4コーナーへさあいよいよ直線 Really would have liked to see our stamina skill proc there, though. ここで抜け出したエルコンドルパサー I'm not sure how good our spirit's gonna be. 前を狙っているぞご覧あれさあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入った外から上がってきたのはグラスワンダー残り400エイシンフラッシュ内をつくすごい足だ並んでくるエイシンフ Yeah, ラッ we're シュ kinda stuck and can't get around Condor. 抜け出したのはシンボリルドルフ第
だが後続も追いすがる200を通過エイシングラッシュすごい足で上がってきたエイシングラッシュ抜け出した先頭エイシングラッシュしかしその差はわずかスペシャルウィークとエイシングラッシュ Became pretty close there. Not getting even fifth there. Not getting the stamina skill is definitely a problem. Yeah, she got stuck on Condor's butt. It's the danger of late surging. Especially without the best stamina. Oh boy. And here comes Arima. 今日は何を Arima and we have no stamina. Surely only good things can come from this. 参りましょうなんだか力が溢れていて平常心を Late surging long distance, I know, right? いつも冷静に And the only thing we can get is lay low if we want to get one. I hate this skill so much, but maybe it'll bail us out. 今の私には勝ちは十分に狙える3番人気2番グラスワンダー3番人気ではありますが、 We technically don't need to win, but considering we almost didn't place 5th in the last race. 年末の中スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはセイウンスカイ Oh wow, there's lay low actually proccing. I just had to talk shit about it to force it to proc. 長丁場のこのレースですが、セイウンスカイ早くも先頭に躍り出た。すぐに続いてマヤのトップガン早くも激しい競り合い。11番続いている4番手5番ここまでが Now if we can get the corner stam, we might be relatively okay. マヤのトップガンこのままリードすることができるか。11番並びかけてきた3番手5番少し離れてセイウンスカイ Maybe such cases as a late surger, right, to proc lay low. I mean, I've taken it on end closers and late surgers before, and it almost never procs, so that's why I'm always ambivalent about it. 内から12番オグリーキャップ並んできたその内並んで13番外マンハッタンカー差がなくゴールド Where's their corner recovery? 8番最後方からという体勢でありますマヤのトップガン先頭を進みますがこれは正解でしょうかマヤのトップガン彼女の客室には合っていますね向こう上面に入って先頭からしんがりまで We have like 300 wit too, so at this point in the game, that's pretty damn good. 外で6番4番手にはセイウンスカイその外並んでグラスワンダー内から内から11番外を回りますジンボリルドルフあとはゴールドシップ12番追走その後から4番 Should we be this far out front as a late surger? This feels wrong. This feels like we have no stamina left. 先頭はグラスワンダーこれは強い残り200グラスワンダーリードは7馬身グラスワンダー足色は衰えない Well, okay then. としか言えない走り次のレースが今から楽しみです夢のグランプリを制したのはグラスワンダー It's like if it's procking, you're probably in a spot you didn't want to be in. True. Alright, well that was a much better shot. We definitely need much more actual stamina for this. Stamina for the second Arima, though. Either that or we need to get something like
Oh, I guess we can start by taking the big power thing, which does give us extra stamina. Ooh, nice. You love to see the bundle. You begging the level 50 special week board card to give you the Gourmand event. Yeah. I mean, Gourmand is Pace Chaser though, which wouldn't help us here, but I definitely love running special week when I'm running a Pace Chaser, because Gourmand is so good for them. Alright, I'll take 33 speed. Aha, nice. I wasn't sure if we were in a good place for fans, but we are, so we should I think we should at least get her next upgrade too, with 100,000. You went pace instead of late on Meijiro Ryan, because it was the only access you had to a consistent stamina skill with your support card set. That's fair. Ooh. I like the 4-stack, but it's not really giving us that much. Whereas if we take speed, we get 37. I guess we're greeting again. Wait and see. I always forget what that skill is, because we just got it in the deck. And every time it shows up, I'm like, huh? What is that? Oh, it's a sprint skill, that's why. I go, oh, a stamina skill. Then I see it's a sprint skill, I go, ah. You want that one for late search, Haru? Yeah, that's fair. I guess that's something I should look into, taking. Granted, I guess it won't help us on the Arima run, but it'll help her get through everything leading up to it. What was that? Rushing Gale. Acceleration on straight. Oh, the upgrade to straightaway acceleration. Actually, what are these other races? So this is a medium, also, no, medium into mile. So I guess we don't have to worry too much about being greedy before this, because
350 stamina's probably fine for a medium. 頑張りますね。今日は何を？それでは参りましょうか。準備はできていますから。Alright, we'll rest and see if we get something a little more aligned. 今日は何を？基礎練習の決勝。 Actually, I actually kind of want to do wit here. Because then we have our race and then we go into summer with a full energy bar if we do it this way. 共に神の領域へ。 To revive the brand. Golshai's Yakisoba? Or Yakisoba? I think we should be very worried. So if I make my way to the exit after watching a race, I notice that Umamusume holding her head in despair. Business has been so bad lately. At this rate, the future of my Golshai brand Yakisoba will go up in delicious smoke! Hey, you there! Give me an idea how to pull my business card out of its freewheeling nosedive. Try improving the flavor. Or try selling grilled akashiyaki dumplings. Ah yes, just change your product entirely, surely. Change the flavor, I guess? You just don't get it. If I make it any tastier than it already is, it'll jeopardize all the other yakisoba joints in the galaxy. Mediocre quality brings more peace of mind, which means the flavor is fine just as it is. Yeah, buddy, I have no idea why, but I'm pumped. Guess what's important is motivation. I mean, is it? I don't know. Well, we got stamina out of it, I guess. 勢いがありますし、レースでも追い風に帆を上げて勝利をいただきました。なんだ。Our stamina is rated as just getting by. いつもレース。 I don't really want to buy Iron Will. I'm gonna grab corner, or that's straight away corner adept. And we'll go for Professor of Curvature unless another stamina skill drops in our lap. 今の私には。 注目の2番人気18番グラスワンダー。一番人気こそ譲りましたが、素質は負けていませんよ。長くいい足を使える持久力がこの子の魅力ですね。Who is? Why can I not find number 1? Oh wait, there we go. Special week. I was looking for Condor. I guess it's special week this time. それではいざ。今日に託されたス
スタート。各馬娘揃って Late 綺麗な Saturday. スタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。スペシャルウィーク落ち着かない様子。期待通りの結果を出せ So, るか。 are we gonna スペシャル proc? ウィークマヤのトップガン快調に飛ばして行きます。先頭は No, I guess we're not procking マヤの Layla. 飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは14番マヤのトップガン。14番2人の競り合いは続いている。いいライバル関係になりそうですね。先頭行ったのはマヤのトップガン。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。さあ花に立ったのはマヤのトップガン。このままリードす We get the immediate corner adapt though. 14番2馬身差 And corner recovery. 並んで9番11番続いている。少し後ろからメジロマックイーン。外から10番そしてその外から行ったのは17番後ろ15番2馬身3馬身開いてグラスワンダー向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ14馬身。順位を振り返っていきます。現在1番手はマヤのトップガン。差がなく14番2馬身離れて9番そしてメジロマックイーン11番追走。さらには10番13番並んでくる。あとは17番1馬身離れて15番その後ろからグラスワンダーそしてその後ろから行くのはスペシャルウィーク。後から AM オペラオその外並んでメジロライアンゴールドシップ並びかけてきた。外からエイシングフラッシュその後から5番後方2番手に7番16番現在シンガリだ。意気揚々と先頭を行きます。14番どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。第4コーナーを進んで Well, let's see if we have enough stamina to get around that. 目が離せません。 Or bulldoze straight through the pace chasers. Sure. ここから捉えることができるのか。最後のコーナー最初に立ち上がったのはマヤのトップガン。グラスワンダー先頭はグラスワンダー。これは強い。200を通過。先頭はグラスワンダー。変わらないグラスワンダー。リードは6馬身。グラスワンダー強い走りだ。このレースの主役は間違いなくこの子です。 I was not expecting her to go straight through the middle, but apparently that happened. Hello, Jirate. When the late surgery run is good, it's fun to watch, indeed. 1 by 6 lengths, let's go. Alright, now we have to start placing first. Easy, clearly. Where is everyone? Is everyone just like racing in the middle of the summer? During training, Grass Wonder seems to be suffering from the heat. Are you okay? Yes, I can manage. Just give me a moment to cool off and I should be back on my feet in no time. I'm sorry to force this pause on our training session. I wish my body would adapt to summer better. Not a fan of the heat? I suppose not. Cold weather doesn't bother me, but sweltering heat like this is a different matter. If only there was a good way to overcome it. If you clear your mind, even fire will feel cold? That sounds like terrible advice. There are traditional ways to beat the heat. That's true. Off the top of my head, there are hand fans, wind chimes, watermelons, or perhaps a splash of water. You know, I feel cooler already just saying those words, so which do you think we should try, trainer? Let's try them all. Oh my, ambitious, aren't you? However, so am I. Let's make preparations at once. A quest to beat the heat together. I can hardly wait. Today's session was a bit rough on her, but it seems like Grass Wonder has learned how to enjoy hot weather. Oh, her mood still went down. What? Rude. I want my money back. Hmm. 4% for a big fat 39. We'll take it. Only problem is now that gives us a wit failure chance. I guess we can rest and recreation because I'll get her mood back too. Just kind of sucks to do it
in the summer slot. ご機嫌はいかがですか？ Grass, why? 今日も頑張りましょ May not show up to training. We can't have that. Such a miserable event to have in your career, I know, right? We don't need energy, so let's do training gear, I guess. う。どんなメニューもお任せください。 Get some power, and gain hint for beeline burst. Oh right, the level 2 for straightaway adept. We have too many velocity hints. We need stamina. 今日は何を？それでは参りましょうか。 Speed. 準備は万全。 And we can't even afford curvature yet. 目標に向 Alright, Grass, show him up. It's a mile race, so your stamina should be more than fine 実力 here. は完全に上位ですね。それでは縁があるスタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。これから第2コーナーへかかっていきます Lay low. Rocking twice in one career. サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿 Don't see that too often. このままリードすることができるか。2番手の Also, it's probably a bad omen. コーナー回って向こう正面。先頭はサイレンス鈴鹿安心で飛ばしていきます。続きました13番、そしてそのうち2番、さらにはオグリキャップ、さらにエルコンドルパター、内から行く3番、それを見るように16番、3馬身離れて10番、少し後ろからナイスネイチャー4番、並んでくる、その外並んで8番、少し離れて11番、グラスワンダー、ここにいた外には動くか1馬身離れて15番、さらにその内からは7番、後方2番手に18番、5番、最高峰からのレースになりました。意気揚々と先頭行きます。13番、どうでしょうこの展開。当たってしまっているかも Don't しれ know ま about せん。 this positioning. つけるといいですが。大欅を越え4コーナーへサイレンス鈴鹿、ここで抜け出した。先頭は宮島 Especially since she's still back in 11th right now. 外で足を止めています。グラスワンダー、ここから仕掛けどころだ。オグリキャップ、2番手につき様子を見守る。ご覧あれ。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはサイレンス鈴鹿。400を切りました。グラスワンダー、上がってきた。突っ込んでくるグラスワンダー、一気に上がってくるグ Come ラスワン on. ダー、追い上げてくるとはまだ2馬身後ろ。100を通過、グラスワンダー、抜け出したグラスワンダー、足色は衰えないグラスワンダー、リードは3馬身。 Okay. グラスワンダー、 Little bit of a heart attack there until we got all those procs. And then she became speed. やりました。 4 turns to the Arima. ご機嫌はいかが？ どんな面 What wit, huh? お任せを。今日は何？ 18 stamina feels so weak.
We kinda need it, so I guess we're taking it. Well, we got Focus Mind 5. Are we really buying Iron Will? We might have to buy Iron Will. His skill set is so scuffed. 注目の3番人気10番グラスワンダー。3番人気ではありますが、逆転を狙える能力を持っていますよ。芝のコースで力を十分発揮できそうですね。Who's number 2? Rudolph. Well, fingers crossed, question mark. 年末の中今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。苦しい戦いを強いられているスペシャルウィーク。ここからどう出る13番会長に飛ばして行きます。第4コーナーを進んで直線へ向かう。さあ花に立ったのは13番。このままリードすることができるか。続きました6番13番と6番序盤からやり合っています。2人がレースを作りそうですね。先頭がやや早いのか間延びした展開です。仕掛けどころの難しいレースになりそうですね。1周目のスタンド前にかかってい We're る。 probably not even gonna rock the Iron Will. 続いて6番2馬身3馬身開いてダイワスカーレット。 I guess their position is looking super terrible, さらにはスーパークリーク。その後からジンボリルドルフ。 we're still only in the back or front third of the race. Oh, now we're in really bad shape, getting rushed. 順位を振り返っていきます。依然先頭は13番1馬身離れて6番外を回って5番さらにダイワスカーレット。すぐに続いて2番外から東海帝王。その内並んでスーパークリーク。その後ジンボリルドルフ。外を通りまして9番8番並んでくる。少し後ろから成田ブライアン。少し離れてグラスワンダー。内からエイシングフラッシュ。あとはスペシャル This run might be cooked. 15番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ13馬身。現在1番手は13番後から6番残り 1000m を通過。その外並んで5番その後ろからダイワスカーレット。内をついてスーパークリーク東海帝王並びかけてきた。それを見るように2番その後ろにジンボリルドルフ。そして成田ブライアン。そしてその内を回ってエイシングフラッシュ。後ろ9番グラスワンダー並んできた。そしてそのうち8番スペシャルウィーク。ここにいた。2馬身離れて15番第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。互いに足を溜めている展開。このまま直線での争いになるのか。最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはダイワスカーレット。じりじり詰める成田ブライアン。並びかけてきたのはグラスワンダー。成田ブライアン先頭に変わった。残り200。成田ブライアン食い下がる先頭グラスワンダー。しかしその差はわずか。2番手争いは成田ブライアン。 Wow, I'm shocked we still had enough gas for a spurt like that. After getting rushed in the early game, but I'll take it, I guess. This grass one is doing real well, yeah. Somehow, despite the stamina deficiency. 疲れているみたいです。この程度の疲労。 Alright, I think we need to rest so that we can do どうぞ。 one like real training without a chance of injuring ourselves in the semifinals and the finals. Actually, I guess the two. We can do 2 training sessions, semifinal and
心がけていますが finals. 抑えきれぬたけりもあります。 That does mean we're fending for ourselves on the qualifier. Well, at least we got a mile race, so it's only the stamina doesn't matter as much. 今のは勝ちは十分に狙える3番人気6番グラスワンダー。3番人気では So あり who are our ます main が逆転を狙える what's our main と思っていますよ competition? 長くいい足を使える It's actually not Condor. この子の魅力ですね。 Suzuka and Ines. Okay. それではいざ晴れ渡る空の下スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。アイネス空人とサイレンス鈴鹿、この2人が競り合っているぞ。サイレンス鈴鹿会長に飛ばして行きます。注目株のサイレンス鈴鹿現在トップ。アイネス空 Okay. 人並びかけてきた。 Looks like Ines and Suzuka are gonna wear each other 西の out. フラワー内から1番4馬身離れてグラスワンダー、外から17番、さらにはエルコンドルパサー、それを見るように7番外16番、その内並んで動くか、さらにタマモクロス内から行くエイシングフラッシュ、少し後ろから12番、少し離れて8番、その後ろから2番、さらにその外からは13番、後方2番手に14番、そして最後方4番、大欅を越え4コーナーへ。勝負は最後の直線に持ち越された。グラスワンダー前を狙っているぞ。さあ誰が最初に仕掛けるのか。サイレンス鈴鹿2番手につけ様子を見守る。まだ牽制し合っているのか、互いに探り合いのままレースが進みます。これだけ密集していると紛れがありそうですね。最後のコーナー、先陣を切ったのはアイネス封じ。残り Home stretch. 並んでくるグラスワンダー。 Triumphant? Something? 驚異的な末脚。グラスワンダー完全に抜け出した。残り200。西のフラワー追いすがるグラスワンダー。 Or I guess we could just become speed. 強さを見せつけてグラスワンダーゴールイン。圧巻の走りでレースを勝利の舞ですよ。 Easy dub, apparently. Alright, semifinals then. Give me that speed. 張り切っていこう。なんだか力が溢れていく。今の私 Suddenly the stamina is not as good anymore. 5番人気8番グラスワンダー。これ以上ない仕上がりですね。相性抜群のマイルで素晴らしい走りを期待し So た we い got です。 Air Groove, Daiwa, Opera, and who am I missing? Ah, Taiki Shuttle ahead of us. それではいざ美しい青空が広がる。今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは18番メジロマックイーン、16番期待通りの結 This 果を would be a great time for Iron Well. 18番快調に飛ばしていきます。先頭は18番単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手はアグネスタキオン、テイエムオペラ Well, を I guess 力様子 the chances of it actually proccing now that the pace chasers have cleared out is probably 0. 先頭を伺うのはメジロマックイーン、大気シャトル上がっていきます。18番早くも先頭に躍り出た。続いて大気シャトル外からメジロマックイーン、少し後ろからアグネスタキオン、リワハヤヒで続いている。少し離れて9番、それを見るようにエアグルーブ、そのうち並んでダイワスターレット、外にはグラスワンダー、テイエムオペラ王並んでくる。そして6番、その外並んで16番、内17番、まもなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか。 I don't know if I like that she's trying to muscle through the pace chaser crowd. さあ外から先頭を伺うのは大気シャトル、ここで抜け出した。さあ内から先頭を伺うのは18番テイエムオペラ王、内で様子を伺う
Let's go. Level 5 focused mind. グラスワンダー And we're gone. 速いグラスワンダー強いとしか言えない走り次のレースが勝利の舞ですね By 5 lengths, too. Nice. Well, finals, here we come. Ooh, Dream Glimmer. Although, I don't know when that will actually be relevant. とても体が軽い Because I think that's for a tier of, potential unlock that I don't have the resources for otherwise. More speed. 張り切っていこう今の私には Finally getting a Professor of Curvature. なんだ Alright, come on, Grats. One last race. 4番人気は18番グラスワンダー。ライバルたちは強力ですが好走を期待したいですね。相性抜群のマイルで素晴らしい走りを期 So I 待したい see です。 Marzinski, Hishi, and Rudolph. Those three are more favorited. The amount of power that just gets stacked entirely by happenstance of giga stacking speed is crazy. I know, right? いざ Which is very in service of late surgers and end closers. 上空には灰色の空が広がる阪神レース場。天気はなんとか持ちこたえ、両馬場の発表です。天気持ってくれるといいですね。1番人気はもちろんこの子、シンボリ・ルドルフ。実力は負けていません。2番人気、マルゼンスキー。注目のグランプリウマ娘、グラスワンダー。8枠18番での出走。火花散らすデッドヒートに期待しましょう。各馬娘、ゲートに入って体勢整いました。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。期待通りの結果を出せる Late か。 start's not a great, シンボリルドルフ、マルゼンスキー会長に飛ばして行きます。 especially since it didn't even compensate us by procking Iron 2番 Will. 手の位置で先頭を伺うのは7番、少し離れて14番、そしてそのうち8番、すぐに続いて2番、外を回ってシンボリルドルフ、ミホのブルボン、並んできた。そしてそのうちから行ったのは Professor of Curvature, though. グラスワンダー。その Hey, there we go. At least we got something to recover stamina. キングヘイロー、並んでくるヒシアマゾン、並びかけてきた。少し後ろから12番、そして内目をつきましては1番。まもなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。シンボリルドルフ、外で足を溜めています。各馬娘一丸となって頑固状態の大混戦。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。外からグラスワンダー。ご覧あれさあこれから坂、右側の舞台はこれから坂が飛び込んできた。グラスワンダー、グラスワンダー、3段を目指して加速する。グラスワンダー、見事なごぼう抜きを見せる。残り200。グラスワンダー。 Okay, triple proc, we have a chance. ここで抜け出した。先頭は変わらずグラスワンダー。 Ogiri was kind of riding us there. 100歳以上の強さを見せた。見事な勝利。 We still won by like 2.5 lengths, but URA ファイナルズ決勝戦。勝利の舞 one last proc probably would have had Ogiri catch up to us. Well, you all know what time it is.
It's Uma time, yes. Fire Emblem should put on idol concerts every time you clear a stage or a map. Why, are you telling me that TMS doesn't do that? TMS was a start. Oh my. With a fantastic performance in the Twinkle series, Grass Wonder has had an impressive first 3 years. A large milestone is now behind us, but one peaceful day. Well then, everyone. Now that things have settled down, would all of you like to join me on a hike in the mountains? Huh? Say what? As in mountains? I thought it might be nice for us all to have a trip together before Elle goes overseas. Well, this is new, Grass being all spur of the moment. It sounds like it'll be a lot of fun. And you're doing it for me. I'm so touched. So grateful, so... It's just a little idea for everyone to make some lovely memories, that's all. Rejected! Are you sure you want me along? But of course, your presence is an absolute must, trainer. I can hardly wait. Well then, shall we head for the base of the mountain? It's been ages since I saw a Grass smile like this. It irks me knowing it's cause she's been winning like mad. It's true that Sunny Sonorisa is what suits Grass best. But that's it, I'm so wiping that smirk off her face, eventually. Oh, will you, Elle? Will you, Elle? Come on, everyone. We're gonna lose all the daylight dragging our feet like this. Let's run to the mountain. Sounds like a race. I'm in. Last one there's gotta carry all our bags. The stakes have skyrocketed. That's a little scary, say. Get back here. What? Huh? Everybody? Alright then. I won't lose, you hear me? Oh my, everyone's just so competitive. You're one to talk.
Trainer, your thoughts are written all over your face. Dear me. Aren't you going to chase after them? Not today, no. Today, I want to savor each step along the way. Grass Wonder and I leisurely take in the sights along the green trail upward. Each foot we lay upon the earth brings us another step forward. There's no path before me, only in my wake. The first time I stepped onto the racetrack, I knew it was where I should be. I decided that if I were to press forward, I could not allow myself to stop until I reached the very top. At first, I believed it would be straightforward. But then you ran into twists and turns along the way. Yes, you're exactly right. I was stumbling through my immaturity, caught up by trivialities. I even got told off by my own friend. With how slow my progress felt, there were some nights I wondered whether I could even reach the top. I see. But not any longer. I have Maruzen and Sei, Suzuka, L, and Spe. I'm surrounded by so many friends and supporters, and most of all, trainer, I have you. This is the path I was meant to tread, because I'm the only one who can. A path extending far into the distance, to a destination only I can reach. So, I'll keep my head held high, and take each step with purpose, to reach the top. Cute. You would take the idol concerts if it was Effie and not Persona wearing Effie lipstick. Fair. I've actually yet to play TMS myself. Pretty much all my TMS knowledge is from the stuff that's bled over from the Heroes banner that was ages ago. What do we even want to buy? I guess Straightaway Adept's a pretty obvious one. We could get Center Stage for... Actually, increasing our navigation early race is almost always good, no matter... Well, maybe it's not as good for end closers, but I think for all the other 3 strategies, it's pretty good. Otherwise... I could also split the difference and do prudent positioning and then pick up... Actually, can I? No, I don't think we have enough SP for that. We're a little bit short of being able to do both. Yeah, let's do Center Stage, I guess. So we got up to 1086 speed. And still managed to scrape together 485 stamina, even though I mostly neglected it. Dat power, though, 738. Yo, a B+, too. Witch, Light Surger, Corner Recovery. Sparks ain't so great, but... That's alright. There we go. Beating my last Grass Wonder by 2200.
The last one didn't actually finish either. She got cooked in the finals. どうかこれからもご指導ご鞭達のほど。I'm always surprised when we get 6th Sense. It's like, huh, I guess we did never fail a training. Hmm, 18,000 event points, huh? Hey, we got 2,000 support points from the event reward chain. Well, I guess I can put the new Grass Wonder onto my Mile team. Actually, she's probably going to be my new ace. Or maybe not. It's hard to say because her skill set is so scuffed. But I guess she, as a mile runner, it probably doesn't matter that much. I guess I'll try flipping her in as the ace and see. グラスワンダー参ります。 Yeah, so close to that 80,000. Let's see something here. お、トレーニングか？ Actually, it looks like the Dream Glimmer isn't required for potential 5. What is it used for then? Because this is used to raise potential level, but... Unless this is a wild card type item? You probably need to do a pull or two on trainers because you're struggling to fill out the team trials at this point. There is the option of going hard on the event points pool. 走るのって本当に気持ちいい。これからもたくさんみんなにかっこ Because いい there's ぞ。 2 trainee scout tickets. We can probably claim more ここ chips. だよ。クリアするぞ。 Yes, 30 more here. たとえ新しい風が吹一丁やりますか。一丁やります。一丁やります。 Bingo. Triple bingo. Wow, okay. Look, we got another nice nature copy. Oh nice, we completed the card super early too.
Uncapping all the cards this session, I guess. Those freebie support event or event support cards are funny. In what way? Remember Kitasen Black is a myth? So what you're saying is my support deck has a myth in it? Alright, I can uncap this because of the pulls we did earlier, too. もっともっとサポートしちゃうの。 I'm so glad I get to uncap these guts SSRs. 頼ってもいいよ。ほい。 They'll be so useful. It's referring to your friend that saved 250 pulls and only got one copy of it. Oof. I mean, I'm 220 pulls in and I've gotten one copy. Aside from the pity pulls, so I guess I've got a level 35 because of the pity pull. You're 5 minutes into your birthday, so time to go to sleep. Alright, well, thanks for stopping in. Have a good sleep and a happy birthday. Wait, which? It's another Guts. The regular SR Guts. Oh boy, so excited by that. Just want to say one thing. Haru supremacy. Exactly. Right on point. サポートならお任せください。 Here, have a Haru. 雪国根性教えますよ。 また可能性に近づいたね。 おせっかい焼いちゃいますよ。 So I guess we want 2 more nice natures from the wheel if we can. Even though I'm not sure if we'll ever use her, it's nice to have her in the back pocket just in case. まだ伸びしろがあるって思わない？ And we get the points for doing stuff we'd normally do anyway, so shrug, I guess. まったく手のかかるやつだ。 頼りにしちゃいます？ ただんと頼ってくれていいよね。 Hey, regular rare Tama gets capped. I'm pleased by that. マヤのこと頼りにしていいよ。 次はうまくできそうです。 ライス、もっとお手伝いするね。 たくしょうがねえな。
より綿密な管理をご所望で。 Okay, does that leave me? Oh yes, because we got the Hishis. We got two extra copies of SR Hishi to convert. She must really like me. I like how just merely uncapping like that feeds more carrots back into my lap here. Alright, well. I guess we can get right back to it. Actually, we do have ads coming up. I'm gonna go refill my water with the ads run, and then we'll figure out who we're doing after that, so be right back.
What's the F for, Kirby? Know who we haven't completed? Should probably try to hit upgrade 2 here is Vodka. Although I guess she doesn't have a long proficiency, but she could get us a 3-star turf. Fingers crossed. And we do have better odds of getting the turf, because she is only a 4A Uma. So no, let's do a vodka run. I guess it becomes 5 if we use this Ogiri, because she ups pace. It's probably fine. I mean, we've been doing 5 and 6A Umas anyway. I see you temp bot Haru. I approve. Or we could just run. Could use, I guess regular. The rice shower in my own. On my own team also increases pace. Everyone increases pace. Why does everyone Actually, it's probably because they're made from the Ogiri. Well, I guess there's no avoiding it then. We're simply stuck with it. I guess we can take advantage of it to make the early game cleaner. Where'd that tail go? The card borrow is so weird because sometimes the friends that I was just borrowing from disappear for a bit. Well, I mean, maybe we just grab Special Week then. Yeah, sure, let's just use Special Week. We love Spei-chan. She is quite helpful. She's a good friend. And we're starting with Miles. Miles into mediums, and then we just have like the Arima Keenan jump scare. That we thankfully don't have to actually win. Considering, you know, F long starting and it's only bumped to E because of random sparks that just happen to be there. Alright, starting with speed then. Continuing with speed.
I'm gonna do Wreck real quick to get our mood up at least a little bit. I think this is power, but I don't know if I ever checked this one. What does this one give? Wits? Oh, practice perfect. Huh. If that's a guaranteed practice perfect, that option is super good. Holy crap. We're getting a lot of doubles, but not really anything better. Damn, everyone's all over the place. What the heck? Okay, we got 3 on stamina, so I guess we'll take that. I'm gonna rest to see if we get something better. It's all in the spin or the perfect rock. It's all in the spin, I guess. Yeah, we're really piling in on stamina, apparently. Wow, we're getting some really good early hints. We absolutely don't have the SP for it right now, though.実力は完全に上位ですね。単独すら感じてしまいます。 Is this the perfect tomboy, Uma? I know, because she's the delinquent stereotype more than anything. 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは動くか3番9番。さあ激しい先行争いで前に出たのは9番。2番手の位置で先頭を伺うのは動くか。それを見るように3番、さらに2番。ここまでが先頭集団。9番快調に飛ばして行きます。先頭集団を見ていきましょう。先頭は9番単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手は動くか。1馬身差3番、内には2番。その後3、4馬身開いて7番、少し離れて5番、少し後ろから1番、8番追走、内をついて6番。意気揚々と先頭を行きます。9番どうでしょうこの展開。That seems pretty by the books at the moment. 第3コーナーのヨドの坂を下る各馬娘一段となって団子状態の大混戦。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。そしてここで先頭は動くか。第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか最後の局面です。この直線で勝負が決まるぞ。動くか。花を進む。まだ1馬身以上の差があるぞ。
ここから捉えることができるのか。4着を切りました。さあ誰が最初に仕掛けるのか。最後のコーナー、先陣を切ったのはウォッカ。強すぎる。完全に抜け出した。残り200。先頭はウォッカ。変わらない。2番手争いは3番1番5番追走。ウォッカ、足色は衰えない。これは完璧な勝利です。他の追随をまるで許さなかったぞ。メイクデビューを制します。俺の勝ちだな。Actually, if we get the right hints, there's a chance I stay with pace too over late surge, but we'll see. I'd like to avoid getting dumped on by lack of stamina skills again. Actually, what was acceleration again? Become stronger at challenging rivals and moderately increase velocity when positioned towards the front with 200 meters or less remaining. This even kind of orients her towards pace. Or even front runner, but we only have B in front runner, so I don't know if I really want to do that. Even though I did used to do front runner brute forcing for Haru, even with G rank. But you can get away with a lot more when it's just sprints. What's her specialties? Okay, she is bad at sprints. So we're looking for medium or mile. Which means, I guess we're doing Ye Faithful for 3100 fans. Rival Knight fighting for the princess's love. We did enemy commander before, but I completely forget what this one gave. Let's try the top one and see what happens. Stamina, okay. Sure. Actually, didn't bother to count how many front runners we were facing, so I'm not quite sure how this crowd's supposed to look. Vodka, what are you doing?
高まで400。うおっか Your pace, not a late surger, remember? 西のフラワー突っ込んでくる西のフラワー。先頭は西のフラワー。これは強い。100を通過。西のフラワー。足色は衰えない西のフラワー。リードは1打身。どっちも一歩も譲らない熾烈なデッドヒート。西のフラワー。今一着でゴールイン。次の一着 Man, that was a really late acceleration. I don't know what was up with that. Phew, I placed. I'm on the scoreboard, trainer. Not half bad, huh? Of course, if I had really had my way, I would have been the coolest and taken first. No sweat. You were still really cool. You think so? Well, if you really mean it, I guess I can be a little more proud of myself. That's the spirit. Alright, I got it. Let's try this again. I did it, trainer. And there's plenty more where that came from. You definitely need to rest. Wow, that was a pretty pathetic energy increase. Hmm. 6% for 3. Man, it's impossible to recover all her stuff. She's just like looting down, only recovering 30 energy. One black coffee, I guess. Guts? Huh. You'll be home in no time if you both run. There might be goats waiting to get the jump on you. Why would we say this second one? Damn. These rats are pathetic. I really don't want to waste more on guts. I'd rather do wit to reroll. Relatively big speed for only one person. It also should max our friendship. Or maybe not. It looked like it was a little bit short.
Yeah, despite the fact that we ended up training stamina a ton, it's making me wonder if maybe she was so slow to spurt last time because pace might be consuming too much. ここからスパート、一気にレースが動きます。 Although she's looking like she's doing a lot better here, so maybe it was just bad luck. これだけ密集していると紛れがありそうですね。 We totally super body blocked Yoshino there too. この子にかなう馬娘はいるのか。師走の阪神にその名を挙げたのは 5 turns. Are there any races here we care about? Probably no, because she's largely a mile specialist. Even though she can do mediums. I mean, I guess we could do this one. I don't know. We do get told she could be a top contender, despite the stamina. We can't quite afford straightaway recovery, so we'd have to go without a stamina skill, but let's see how this shakes out for her. 注目の1番人気18番ウォッカ。人気と実力。 誰をも魅了し、さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは6番、8番、15番、期待通りの結果を出せるか。1番人気ウォッカ。さあ花に立ったのは15番。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは3番。1コーナーから2コーナーへ向かう15番。快調に飛ばして行きます。先頭は15番。単身で飛ばして行きます。続きました6番、3番、内から行く8番、4番手。 Well, it seems fine-ish at first 7番、 glance. そしてその外から行ったのはアグネスタキオン。ウォッカ追走。 Maybe a little bit less good 1馬身 now. 離れて当選場だ。それを見るようにウィニングチケット。内の方から1番外ゴールドシップ4番続いている。その内並んで10番16番並んでくる。後方2番手に13番。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ11馬身。順位を振り返っていきます。現在1番手は15番差がなく3番2馬身離れて7番4番手にウォッカ。すぐに続いてアグネスタキオ。さらには6番。そして外目をつきましては14番外からウィニングチケット。内で8番外を回って当選場だ。その後ろに1番少し後ろからゴールドシップ。内を回って4番外には11番内から行く10番外目をついて16番内から13番第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。3番ここで抜け出した。まだ先頭は動かない。果たして抜け出す Should be fine unless we have problems with her spurt. 間に合うか。ウォッカ花を進むウォッカ。リードは1馬身。抜け出したのはウォッカ。だが後続も追いすがる。200を通過。ウイニング使った追いすがるウォッカ。 Looks like we're good though, just barely. I was worried about her stamina because how much she was fighting with the other pacers, but looks like it was just fine. Celebrate over dinner. Target in sight. I see.
think this is the energy back. Yes. 最近ぼーっとすんだよな。 Take her to the arcade so she can regenerate. 力入んねえ。さすがに最近飛ばしす。トレーニング。 I guess we'll do power. 行くぜ。飯も。 Why is everyone stacked on gut? I guess for 4 we'll do it. 任せろ。 最近ぼーっと。 Shoot, that energy down there kind of sucks. Because now we're at 14%. I don't think 20 plus 26 would be quite worth 14%. 力入んねえ。さすがに最近。仕上がり最高。勝利の女神とタンデムしてみせるぜ。I guess we'll put off buying for now. When do her mediums start showing up? That's still a mile. Okay, the Tokyo Yushin. Yeah, that should be plenty of time to build a little more stamina. Alright, let's go! 行くぜ。上空には灰色の空が広が。スタートです。 Yeah. 各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目 Late しましょう。 start 先 is 行争いは bad. 14番、6番、岸山ゾン。期待通りの結果を出せるか。 Late start and rushed. Great. スタミナを切らさないか心配です。14番快調に飛ばしていきます。先頭は14番単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは6番外で15番外を回ります。16番すぐに続いて動くか。さらに内から西のフラワー。外にはアグネスタキオン、岸山ゾン。追走少し離れてライラスカーレット。2馬身離れて18番、1馬身離れて17番少し後ろから8番そのうち並んで1番1馬身差2番その外並んで10番エアグルーヴ並んできた。間もなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。勝負は最後の直線に持ち越された。さあ外から先頭を伺うのは各馬娘一打となって団子状態の大混戦。これだけ密集していると紛れがありそうですね。 Well, I guess the question is, how much stamina did we burn? Is it gonna be a problem? We did get to the lead, but at what cost? Well, we were fine. 俺の勝ちだな。 So despite late start and getting rushed, we managed to pull it off. Look, Stacy. Yay, energy.
4 on which? I guess. We'll do that. 勉強か。 More speed! 元気がもりもり湧いてくるぜ。 And corner acceleration. 力がみなぎる。よし。 しや。 実力は引けを取りません。2番人気は15番ウオッカ。一番人気こそ譲る。 The favorite is almost assuredly Daiwa. It's what tends to happen in their rival races. 咲き誇る桜が女王の。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはオグリーキャップウォック6番期待通りの結果を出せるか。1番人気ダイワスカーレットオグリーキャップ早くも先頭に躍り出た。先頭から大きく離されて2番手はダイワスカーレットその外並んで Wait, are Gary's in the front? 18番追走そして内目をつきましては6番それを見るように2番外4番3馬審査10番8番 I mean, I think she has the starting frontrunner, but 13番少し後ろから7番5番 kind of surprised the AI assigned that. 2番手に9番12番並んできたオグリーキャップ先頭を進みますがこれは正解でしょうか。 Or no, wait. No, I think she's a bad frontrunner, isn't she? 内から来るか外から来るか最後の局面です。さあいよいよ直線だ。どのタイミング Unless she's just pace and way ahead of everyone. ここから捉えることができるのか。ウォッカ前を狙っているぞ。オグリキャップ先頭はオグリキャップこれは強い。最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはオグリキャップ突っ込んでくる。ウォッカオグリキャップ突っ込んでくる。追い上げてくるか。まだ2馬身後ろ200を通過。ウォッカ食らいついていく。オグリキャップ足色は衰えない。オグリキャップリードは1馬身。ウォッカ追いすがる。オグリキャップ Couldn't quite overtake her. 次の一着はこの俺だ。 Yeah, that was Pesogiri. Okay. Sad. Vodka runs her first race at the Classics and beats Daiwa Scarlet. They both ran with all they had, in the midst of an argument, promised to have a rematch. However, Vodka's next scheduled race is the long-awaited Japanese Derby. In order to face her rival, Vodka would have to give up on the Japanese Derby and continue with the Japanese Oaks on the Tiara Tour instead. Vodka is shaken, uncertain as to which path she should choose. What a split. I guess we'll do stam. Well, yeah, because we built 2 and it costs the same energy. Late Surger's savvy, I say. So I guess the game's sort of encouraging us to swap over to Late Surger. Stationary bike, I guess? I don't think either of these is gonna save energy.
But stationary bike might be more likely. No, it just gave guts. That's annoying. But I guess it didn't cost energy, so there's that. 仕上がり最高。 I'm gonna grab straightaway recovery in case the lack of a good spurt is because she keeps running out of stamina. 実力は引けを取りません。2番人気は10番ウオッカ。一番人気こそ譲りましたが、 So 素質 Daiwa's は not gonna be in here, 前の so 一戦 who's the 戦闘 number 勝 one? 利を掴んでほしいですね。 Bourbon, I see. Ikse! すべてのウマ娘。今スタートが切られました。各ウマ娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはミホノブルボンアイネス封じ14番。長丁場のこのレースですが、ミホノブルボン早くも先頭に躍り出た。続いてアイネス封じ、激しい先頭争い。第1コーナー回って第2コーナー、花を奪っていたのはアイネス封じ。続きましたミホノブルボン、アイネス封じとミホノブルボン、2人とも花は譲りません。ハイペースで流れる展開もありえますね。アイネス封じ、快調に飛ばしていきます。先頭がやや早いのか間延びした展開です。後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きです。 No, we're rushed. 上がっていきます。冷静さを取り戻せるといいのですが、依然先頭はアイネス封じ、2馬身差、ミホノブルボン2馬身離れて14番、4番追走、1馬身離れてウォッカ、内をついて9番、さらには18番。 We at least get some recovery then? 上面に入った。順位を振り返っていきます。アイネス封じ、まだリードをキープしています。1馬身差、ミホノブルボン、I guess I'll take that as a no. 4番、18番続いている。内には14番、外から行く8番、内から9番、1番並んできた。さらにライスシャワー、それを見るように17番、内の方から6番、ビワハヤヒデ並んでくる。内を回ります。メジロライアン、後ろ5番、後から3番、後方2番手にゴールドシップ、残り 1000m を通過。ウイニングチケット、現在しんがりだ。アイネス封じ、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。アイネス風神、彼女の客室には合っていますね。依然としてアイネス封じ、大欅を越え4コーナーへ。この直線で勝負が決まるぞ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。ウオッカ、前を狙っているぞ。日本のブルボン、2番手につき様子を見守る。さあ誰が最初に仕掛けるのか。気持ちよく逃げているアイネス封じ、最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはアイネス封じ。アイネス封じ、先頭はアイネス封じ。 She's doing vodka, get overconfident there. She's kind of falling ア behind. イネス封じ、強い、強すぎる。完全に抜け出した。見せてやるぜ。残り200。アイネス封じ、逃げる。リードを開いていくアイネス封じ。先頭は変わらずアイネス封じ。アイネス封じ、突き放せ。アイネス封じ。 Yeah, that was a pretty weak spurt. の主役は She was definitely out of stamina. 高えほど燃えるってもんだぜ。 Ouch. Still pass, but... Definitely have to do better. Let's see, early June. なんだってできる気がするぜ。 So we could do power and then rest. Yeah, I think we're gonna do power and then rest. いくぜ。 One day, as I'm walking down the hallway, excuse me, coming through. I turn toward the source of the yelling and see a student sliding down the staircase railing at full speed, of course. Hey, wait! Come back here, you! What? She's gone! How? What's going on? We're playing tag and I'm it!
I was chasing her with everything I've got, but I still somehow lost her. Use the railing as a shortcut. Try to predict where she's going. Predict? Predict? Huh. Ah, I got it. I bet she's running at full speed too, which means I need to go at even fuller speed. Woo! Winning ticket rushes off with a determined look on her face. Ah. Well, I'd definitely rather do wits over guts. So the question is wits or stamina. I'm gonna do wit and see if we get a skill with it too. Dodging danger. Okay, well that's not helpful, but hey, we got a better stamina roll. If nothing else. Oh, that was power, not energy. Sad. We keep getting all the extremely specific green skills. I really want another stamina skill. Ooh, quad power. Let's do it. Three on stamina. Yeah, I'd probably rather take it over guts. Dai was the favorite again. Man, we're kind of getting stuck in the crowd.
っていきます。先頭は依然マヤのトップガン1馬身リード。続いて We're also not proccing Abe. 岩早秀、すぐに続いてエアグルーブ、あとは8番外から西のフラワー。それを見るようにウォッカ、ダイワスカーレット、この位置につけています。少し離れて15番、内をついて11番、そしてそのうちメジロマックイーン、その後ろからメジロライアン、外から17 Come 番 on, Vodka, you've got all the tools. You can stand to use them a little more. そして最高峰18番マヤのトップガン、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。マヤのトップガン、彼女の客室には合っていますね。まもなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。この直線で勝負が決まるぞ。栄光まで400、じりじり詰めるメジロライアン。さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入ったウオッカ、並びかけてきた。抜け出し見せてやるぜ。200を通過。メジロライアン、しかしその差はわずか。ウォッカ完全に抜け出した。 Ooh. タッチゴール。秋の Just barely stole that. She's really waiting to the last minute there. Now to get dunked by Arima. 最近ぼーっとすんだよな。マジクタ。 Ah yes, the return of Iron Will. I don't think I'll be taking it this time. 張り切っていこう。ギャララン。いくぜ。Wait, how is stamina the only thing we're good on here? What? I don't understand this prediction. What the heck? 8番人気13番ウオッカ。ちょっと厳しいメンバーですが健闘を期待したいですね。この子にとっては過酷な距離のレースですね。 Well, I guess let's see how it goes. 年末の中さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。マヤのトップガンと10番、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気ダイワスカーレット、第4コーナーカーブ。 We're not getting completely destroyed. Yes. さあ花に立ったのはマヤのトップガン。このままリードすることができるか。2番手の位置で But like, we're definitely kind of failing to keep up with the other pace. 2番ダイワスカーレット続いている。まずは1周目正面スタンド前に入った。内でウォッカ、5馬審査チンボリルドルフ、その外並んで8番、さらにはグラスワンダー、差がなく9番、1馬身離れて6番、少し離れてオグリーキャップ、そしてそのうち3番、それを見るようにマンハッタンカーフェ、後方2番手にゴールドシップ、ポツンと1人14番。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち、前から大きく開きました。縦長の展開だ。後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きです。
順位を振り返っていきます。マヤのトップがまだリードをキープしています。続きました10番外ダイワスカーレット、少し後ろから7番、この辺りまでで先頭集団を形成しています。先頭マヤのトップがレースはよどみなく進んでいます。続いて10番外にはダイワスカーレット、7番4番手、3馬身離れてウォッカ、後ろ2番 Curvature helped a little bit. 向こう上面に入った。先頭は変わらずマヤのトップが1馬身差10番。 We're slowly losing to a generic here. 4番手7番2馬身3馬身開いてウォッカ、さらに2番、そしてその内から行ったのはシンボリルドルフ、そして8番グラスワンダー追走、内には9番外を回ってゴールドシップ、その内並んで6番、そして内目をつきましては3番オグリーキャップ。 Also, we haven't procced our stamina skill, which is not great. Yeah, we're... コーナーを進んで直線へ向かう。ウマ娘たちがどう動くか目が離せません。 Wow, that's a real big drop there. 最後のコーナー、最初に駆け抜けてきたのはマヤのトップが逃げる、リードを開いていく。マヤのトップがリードは1馬身、残り200。 She clearly just spent herself trying to get here, so... 勝負は続く、続いている。どちらも一歩も譲ら Yeah, ない we're getting 熾烈な dunked. デッドヒート。ダイワスカーレット追いすがるマヤのトップが2人もつれたままゴールイン。さすぎだろ俺。Okay, back to stuff that she's good at. 飯も食ったし。勉強か。Nice. さあ、価値ある時間をあげるわ。生半可なし。Not too sold on any of those. I might do a wit reroll. Are there any races we want to do too? Might want to do the hunch and turf. Actually, I think that's the only one we could do if we were to go for a G1. I guess we'll schedule it. See what the prediction looks like when we get there. 勉強か。ギャラランギャラ。共に神の領域へ。Man, we keep not getting multiple on speed. それでは参りましょうか。最近ぼーっとすんだよな。疲れが取れねえっていうか。 See if 最近ぼ the trading on offer is not really anything special, so I guess we'll do the race. 注目の1番人気2番ウォッカ。人気と行くぜ。送信のさあゲートが開いた。
各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。期待通りの結果を出せるか。1番人気ウォッカ、7番会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは7番。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手はダイワスカーレット。第1コーナー回って第2コーナー。先頭は7番単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのはダイワスカーレット。ウォッカここにいた。それを見るように東海帝王13番並んでくる。あとはメジロマックイーン、すぐに続いてスーパークリーク。5馬身離れて待ちかね福来たる。少し後ろからエアグルーブ、その内並んでナイスネイチャー。そしてその後方には9番16番続いている。向こう上面に入って先頭は7番。順位を振り返っていきます。先頭7番、レースはよどみなく進んでいます。続きました東海帝王、少し離れてウォッカ、4番手に13番、さらにはダイワスカーレット、スーパークリーク。 Is this the first time in its run straightaway recovery is procced? Maybe the second? さらに待ちかね福来たる。差がなく16番内で9番6番並びかけてきた。14番並んできた。後方2番手に3番、そして最後方8番意気揚々と先頭を行きます。7番どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。まもなく第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか、最後の局面です。先頭は見合ったまま。これは直線勝負になるか。さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入った。ウォッカここから一気にちぎるか。ウォッカ足色は衰えない。ウォッカリードは1馬身残り200。強い。先頭は変わらずウォッカ。2番手争いは東海帝王エアグルーブ。やりました。 Okay. 最後 First place. 栄冠。 Pretty convincingly, too. Might still be too little to get her upgrades at this point, but we'll see. If we win the next story race, there's a chance she'll get at least one level. Oh, okay, I guess it was enough. Nice. I'm gonna do a rest. So much. I really want to start trying to build speed again. Even with the inspirations, we're kind of low. Oh, we got Gourmand. We might be committing to Base Chaser. Not that we weren't already basically committed to it, but... I think we just go where the gold stamina skill is. So now we just need the SP for it. Why is everyone... This is like the opposite. We wanted more stamina with Grass Wonder, and now we're getting everyone training stamina when we really want to be training speed. Alright, I'm gonna do a wit reroll. No, I'll grab Hydrate at least, and then we can buy Gourmand later. Takron, vroom vroom. The vodka way. Alright, we do have ads hidden real quick here, or right away, so I'm gonna let those run, refill my water, and then we'll come back and do this race, so be right back.
Nice pause screen? Why, thank you. I wanted to do a little more with it, but I ran out of time, so I'll have to have it ready for... the full thing ready for Wednesday. Alright, vodka. Let's do this. You look forward to it. Glad to hear. How are the ponies? Well, so far we've gotten an air group win, and we're aiming for a vodka win. 各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。 I'm kind of considering doing a rush shower after this as a run back for yesterday. ミホノブルボン快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはミホノブルボン。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは1番外から行くアイネス風神、そして内目をつきましては14番少し離れてウォッカ、15番並んでくる内を回ります。12番市場審査、9番そしてその外から行ったのは西のフラワー。それを見るように待機シャトル、1馬身離れて成田ブライアン、その後ろに2番さらに5番。 Oh, vodka's brute force in here. Hopefully that's not killing her stamina. 勝負は最後の直線に持ち越された。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあ外から先頭を伺うのはウォッカ、前を狙っていると、さあ誰が最初に仕掛けるのか。ウォッカ2番手につけ様子を見守る。最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはミホノブルボン。ウォッカ並んできた。4着を切りました。ウォッカ負けられないぞ。ウォッカ足を捉えウォッカリードは1番。 Okay, that's a relatively timely stamina recovery. 強い先頭は依然ウォッカ2番手。 Nice, just recover stamina and use all the stats. You did an extensive air group run yesterday, and you got her to the Ura win. Congrats. Yeah, easy win. Then you just want to burn your energy with Bakushin, but the Bakushin way doesn't include, or doesn't involve losing, apparently. Yes, as long as it can avoid running headlong into a wall, the Bakushin way usually does pretty well. Yasuda Kinen. Well, finally got someone stacked up here. Shoot, what's our... Okay, well, I'll have a chance to rest before... or rest or wits before we go to summer camp. And then a decent gap before the Tenno show, and then a decent gap before... Ura. Since we don't do the Arima again. There's one thing that upset you about the Bakushin run. She placed first every run, first try except for one. You wish you could retry even without failing the conditions. Would be an interesting quality of life feature. You could basically gamble an alarm clock to try to get better results even if you didn't fail. Would definitely have some risk-reward involved, so... I can see the argument for it. It'll let you do the stupid things. Yes. 注目の1番人気13番ウォッカ。パドックでも注目は Kind of like how I want to do Arima with Haru. That feature would be nice for me too, for when I get there if it were implemented, but... 快速自慢が集う東京
I guess it makes it more interesting too to have the high stakes of if we win but not hard enough, we still have to run back later with the entire run. 先行争いはマルゼンスキー西のフラワー8番期待通りの結果を出せるか1番人気ウォッカマルゼンスキー快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはマルゼンスキーこのままリードすることができるか2番手の位置で先頭を伺うのは8番オグリーキャップ3番手その外並んで Yeah, entire runbacks. Fortunately, I really like Haru, so it shouldn't get too old. 17番内をついてウォッカ外目をついてエルコンドルバスターキングヘイロー並んできたさらにその外からはグラスワンダーその内並んで12番3番追走後から西アマゾンその後4番後方2番手に11番大け焼きを Everyone's favorite is vodka? I don't think so. If you want to put forward someone as like a big group favorite, I think that'd be Gold Ship. Vodka, what are you doing? Come on, do something that's not getting yourself owned. 続いているここまでかマルゼンスキー西のフラワー抜け出した西のフラワー今1着でゴールイン西のフラワー勝ち We might have gone third. 次の一着は Okay, we barely got third. Vodka, you can't just keep pumping people's butts. It's rude. Her first half is free. Yeah, to a degree, but I mean, we gotta be doing like some pretty intense stat building during that first half in order to have a good chance to beat Rima. She's mounting them like motorcycles. Vodka. I know you're a delinquent, but that's just not... That's not something you should be doing on the racetrack, okay? Hey, thanks for the follow, KTP. Well, shows that we really need to actually get more speed here. Oh, homestretch haste. That's definitely something we want. Yeah, let's do a wit reroll. Oh my god. Give me a Kitasen speed roll, please. I mean, okay, I guess that's technically what I asked for. But I would have liked the 4 stack over here instead. Yeah, that's not worth the 27%. Hello? Speed cards? Do you want to do, you know, actual speed things, please? Okay, that's slightly better? Why is this only 22? It's rough. Slacker! Vodka, come on. This is it doesn't show up for practice, right? Oh, come on. Show me. So she has practice perfect and slacker because reasons.
注目の3番人気5番ウオッカ Yeah, vodka indeed. 逆転を狙える能力を持っていますよ。 She also keeps not proccing a lot of her skills, which is getting frustrating. 行くぜウマ娘今スタートが切られました。各ウマ娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは14番ウオッカマヤのトップがこれから第2コーナーへかかっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気ダイワスカーレット14番会長に飛ばしていきます。さあ花に立ったのは14番。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は11番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ11馬身。先頭は14番単身で飛ばしていきます。2番手の You feel that? I think everyone who's played this game does. Oh, there we go. Finally got Gorman. Both stamina skills stacked. I really hope that overflows her stamina then. Running 8 skills and proccing too. Yeah. 8番2番内から行く最高峰16番14番先頭を進みますがこれは正解でしょうか。14番彼女の客室には合っていますね。 This generic is up here draining our stamina. お互いに牽制し合っているようですね。大欅を越え4コーナーへ先頭は見合ったまま。このまま直線での争いになるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。動くか花を進む。さあ誰が最初に仕掛けるのか。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。最後のコーナー先陣を切ったのは動くか。残り4匹動くか。速い速いもはや独走状態。動くか。先頭は動くか。これは強い。動くか。ここから一気にちぎるか。残り Okay, well at least this is a real clean win. 動くか。リードは7馬身。先頭は依然動くか。動くか。これは完璧な勝利です。 Simply have all the stamina. You had a generic finish third in one of the era finales. Nice. Okay, now we need to spend multiple days fixing Slacker and stuff. 授業で昼寝もした。よーし準備万 Ah! And that still didn't fix it. You know, we're just gonna chance that she doesn't show up, I guess, since it didn't do it once. Or it didn't fix it with the one infirmary visit. Because we're basically at the end anyway, I suppose. トレーニングよろしく頼むぜ。 They sent out some free carrots. Yeah, they gave another 1,500, which we pulled on and didn't really get anything much out of. 早く始めようぜ。 The answer just yelling vodka between the other two Japanese just makes him sound really drunk. You know, I could get that. It's like, in what was The Last Samurai? Tom Cruise screaming for sake, right? It's like that, but between other people's names, right? 待ちくたびれたぜ。ほら、さっさとやるぞ。 You were reading a thread about people's misfortunes just trying to pull Akita. Some people had to spend $750 US or more. Wait, what? How many carrots is that? I hope for 750 you're talking about like fully uncapped Kita. Carrots are expensive? What's the rate? $20 is $1,500? Oh. So, $400 for hitting pity. So for 750, they probably need to be
They would have hit pity twice plus got the one copy, right? But that's a lot of money. Yeah, that's definitely rough, even for 2 uncaps. Oh, $750 for max limit break. Yeah, that's still really damn expensive, but that surprises me a lot less. You know what? I'm gonna do wreck. Because none of those are really that attractive. And I'd really like to have Great Mood going into the actual Ura. 飯も食ったし Man, these options are a wreck. 勉強か仕上がり最高よし Could do straightaway adept, I guess. No, wait, we want homestretch haste. Alright, well, speed's kind of lowish compared to what we had the other winners at. 4番人気です これ以上ない仕上がりですね。 But I see, or we'll see how it turns out. We do still have all of our retries, if it comes down to it. スタート各ウマ娘綺麗なスタートを切りました 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。 先行争いはアイネス風神5番15番これから第2コーナーへかかっていきますアイネス風神会長に飛ばしていきますさあ花に立ったのはアイネス風神このままリードすることができるか2番手の位置で先頭を伺うのは5番第2コーナーを抜け向こう正面に入った先頭はアイネス風神単身で飛ばしていきます続いて5番少し後ろからダイワスターレットそしてその外を回って15番それを見るように石のフラワー内の方からレジラ Okay, all the stamina at once again. 離れて動くかそしてその外から行ったのは14番そのうち並んでシアマゾンさらに内から大気シャトルその後ろに1番2馬身離れて9番さらには13番1馬身離れて2番そして外目を突き出しては18番後方2番手に4番16番最後方からという体勢であります意気揚々と先頭行きますアイネス風神どうでしょうこの展開ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。 Vodka's being real aggressive with it. あ Come on, get something before Ines gets away. 'Or simply show off by getting home stretch on the finish line. 2着はグラスワンダー3着は大気シャトル Yeah, I don't think there's anything shared between alts. Because usually with gacha games, when there are alts, you can't transfer anything between them. Oh yeah, I can't figure out what those glimmers are for. 待ちくたびれたぜほら Cause like, they're not used in even potential unlocked number 5, so like, what are they even used for? They tell me they're used for unlocking potential, and then they don't actually show it on the screen.
So it's weird. Damn. I guess we're taking like whatever speed up here. And we should have enough energy for one more in the finals. So I guess we'll probably still get over 1,000, but man, that was way more of a struggle getting there than it should have been.1番人気こそ譲りましたが素質は負けていませんよ。5番12番人気です。ちょっと元気がないですね。一生懸命走るので It's kind of weird もう少しスピード感 for us getting, what, 17 speed to jump for being number 4 in the qualifiers to number 2 in the semis. That's pretty whack. 美しい青空が広がる。今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。これから第2コーナーへかかっていきます。サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。先頭はサイレンス鈴鹿安心で飛ばしていきます。続いて日本のブルボン早くも激しい競り合い外を通りました。 Okay, we'll let Bourbon and Suzuka duke it out and then run by them when they're tired. アグネスタキオン5番並びかけてきた。4馬身離れて12番それを見るようにキングヘイロー外からエルコンドルパサー少し離れて6番1馬身差14番その外並んで13番すぐに続いてエイシンフラッシュ後方2番手に10番そして最後方2番意気揚々と先頭行きます。日本のブルボンどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。依然先頭は日本のブルボン続きました。サイレンス鈴鹿3番手に16番4番手岩早秀第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。前を狙っているぞ。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。さあ誰が最初に仕掛けるのか。サイレンス鈴鹿並んできた。突っ込んでくる。最後は2人のつばぜり合いだ。見せてやるぜ。200を通過。日本の Come on, Vodka, don't ram into Suzuka. Oh my god, we got stuck. We're losing this. That's annoying. Vodka, what have I told you about riding people's butts? It's rude. 美しい青スタート。各馬 Oh, good, late start. 切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはサイレンス鈴鹿14番ミホノブルボン。これから第2コーナーへかかっていきます。先頭行ったのはミホノブルボン。サイレンス鈴鹿並んできた。早くも激しい競り合い。外で14番4番手には2番差がなく動くか。その内並んでアグネスタキオン。それを見るように岩早秀5馬身差キングヘイロー。内で10番少し離れてエルコンドルパサー16番並びかけてきた。さらに外エイシンフラッシュ1馬身離れて11番1番並んでくる。後方2番手に6番3番現在シンガリだ。サイレンス鈴鹿先頭を進みますがこれは正解でしょうか。サイレンス鈴鹿彼女の客室には合っていますね。まだ牽制し合っているのか。互いに探り合いのままレースが進みます。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。現在1番手はサイレンス鈴鹿続いてミホノブルボン。少し後ろから2番第4コーナーカーブ。 This is game only in Japanese. As far as I am aware, the audio is only in Japanese, yeah. Would be a hell of a translation job to make it all in English. ここから先頭を捉える子は出てくるのか。ウォッカ行きました。突っ込んでくる。ウォッカ残り200。先頭は変わらずサイレンス鈴 Come 鹿 on. 追いすがるサイレンス鈴鹿。ここまでカブウォッカ抜け出した。ウォッカ差し切ってゴール。 Barely beating Suzuka there. There's the dub song? Which song? Yeah, with the amount of voiceover and stuff in this game, just doing one other language would be crazy. Never mind trying to
do everything, which I think they would probably have to if they dip their feet into that pool. Oh, the Umamusume legend? I'll have to listen to it at some point then. Vroom vroom. A little outclassed, you say? Maybe if we'd had better speed rolls, we could be at 1100 speed. Be less outclassed. Probably do straightaway adept, I guess. Or both corner acceleration and straightaway adept are... Especially if we get the acceleration with curvature. I think I want to do straightaway adept there, to give us a chance on both corners and straightaways for the acceleration buff. Alright, come on, Vodka. 8番人気は8番ウォッカ。ちょっと厳しいメンバーですが健闘を期待したいです。Vinsky at the helm. 晴れ渡る空の下行うスタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。 Alright, good night, Schnoz. Thanks for watching. Have a good sleep. 第2コーナーへかかって行きます。マルゼンスキー会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはマルゼンスキー。このままリードすることができるか。続いてマヤのトップガンマルゼンスキーとマヤのトップガン序盤からやり合っています。2人がレースを作りそうですね。1番人気マルゼンスキー早くも先頭。さあマヤのトップガンここで先頭です。3番手にテイレムオペラをそれを見るように Top Gun is getting just every proc. 少し後ろから動くか。1馬審査6番少し離れて7番外を回ります。エアグルーヴ4番並んできた成田ブライアン並びかけてきた。そしてその外から行ったのは10番さらに11番すぐに続いてハッピーミーク後方2番手に13番最後方16番意気揚々と先頭を行きます。マヤのトップガンどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが第4コーナーカーブ馬娘たちがどう動くか目が離せません。マルゼンスキーここで抜け出した中山の直線が短いぞ。後ろの俺たちは間に合うか。飛び込んできたウォッカ追い上げてくるか。まだ2馬身後ろウォッカ見事なごぼう抜きを見せる。200を通過マルゼンスキー苦しいけど粘って And then we get 5 procs in a row. There we go. That's how you steal the home stretch. 今ここに優秀たちの頂点が誕生です。2着マルゼンスキー3着に入ったのは成田。Let's see, what did Top Gun have that she's just like procking everything? Prepared to pass? No, because she was a frontrunner, wasn't she? I guess maybe it was fast-paced. Weird, it looked like she was getting more, but... yeah. Alright, you all know what time it is.
私だけにチューする虹の彼方へ行こう風を切って大地形って君の中に光灯す It's good use of the Harus. キュンのキュン走り出しキュンのキュンかけてゆくよこんなレースは初めてキュンのキュン胸が鳴りキュンのキュン大好きだよ今日も奏でるハッピーハッピーダリー321ゴーバイウピウピハリー321君の愛がキュンのキュン走り出しキュンのキュンかけてゆくよこんな想いは初めてキュンのキュン胸が鳴りキュンのキュン大好きだよ今日も奏でるハッピーハッピーダリー321ゴーバイウキウキハニー321 All the base. My first 3 years with vodka were a great success. We've had a lot of adventures along the way. She might be unreasonable, reckless, and impulsive, but she's a true legend. And her story doesn't end here. トレーナー I want your help with something, trainer. It might sound a little crazy, though. Sure, sure thing, I'm used to your brand of crazy. マジか Don't you even want to hear what it is before you agree? Either way, thanks, partner. That'll be quick. What I want to ask is... I agree to her request. We've been constructing something of an unused, or in an unused corner of the Tactician Academy grounds. Soon after. What's this? This wasn't here last week. 嘘 Is this a special track? ありゃ Trainer, this track is really tough. That turf's really hard on your knees, and it eats away your stamina in seconds. Vodka, what are you two doing? And what on earth is this track? あ Oh, hey Scarlet. な Do you have any idea just where you are right now? あ Huh? Of course. We're at the edge of the Tactician Academy. That much is obvious. Heh, wrong. This is Europe, and this here is a European track. Or at least it's based on one. Either way, you can't call it Tactician Academy anymore. A European track? へ Oh, you're right. The turf is completely different. Did you plant all this? What in the world for? You should at least be able to guess that one. It's to get ready to run internationally. I've got to make up for that blunder after the derby. は So, you made a special track just for that? あバカ Are you stupid? This is not normal behavior. Who cares what's normal? かっこいいだろ It's me you're talking to. You know how I am. So, does this mean you two dummies are off to observe races abroad? あ Calling us dummies is a bit much, don't you think? We're gonna learn a whole bunch over there. I've gotta work my way to the next peak. あのね But why do you need to go there? You're not suited for Europe after all, or at all. ね You just need to win in Japan where your edge really shines, right? So, why? I'm going exactly because I'm not suited for it. Because everyone thinks I'll lose. I've gotten a lot stronger. I might even be part of the domestic top class, but... What's the point of picking fights you know you'll win? That's not challenging yourself.
Once you get stronger, you gotta keep looking for stronger opponents. Life's all about aiming higher. No. Plus, people keep looking for who keep looking for a challenge are cool, right, trainer? Obviously. Vodka's able to kick some common sense to the curves just so she can stay true to herself as a racer. And I'm sure that she'll keep on pushing furiously forward like this for the foreseeable future. Well, I'm off! I'm off, Scarlet. Make sure you're stronger by the time I get back. I'm off to check things out abroad and amaze the world. See ya! Vodka has become a famous Umamusume in her own way, but when people talk about her, they don't talk about what she went through. They just talk about how she's the coolest Umamusume there ever was. Vodka's about to kick common sense to the curb. That is true, indeed. You checked again yesterday, and you think the unique support card perks are not added to the regular support effects if they overlap. Where we have people utter the words, the first 3 years of vodka was a success. I don't know. Vodka sells pretty well, right? I feel like, I don't know, it had to have had some success if it continued being something that's sought out and sold. At least that's what you get from looking at the wiki, which is a bit lackluster still. Yeah, I feel like a lot of the information isn't quite there. Probably in part because it's largely, or likely largely in Japanese guides. We could buy one of the acceleration skills. Probably the best we've got. Because we're not doing anything late Surger, so those are out. So, if we buy corner acceleration, we could probably buy something else here. Actually, we could afford cloudy days and target in sight, or wet conditions. You know what? Wet conditions is sometimes helpful. So let's buy that, and then cloudy days. It's a gut skill, but I mean, eh. What else are we gonna do with the 60 SP? Haru dress alt is so cute. I'll have to keep my eye out for that when she's gonna release. I have to keep my eye out for regular Tama too. Ah yes, we never did cure Slacker. But she's still going abroad because she's looking for a challenge, I guess. 1047 speed. A little bit low, but I mean, it's still an S-rank speed. But I think we do, because we have to clear 1100, I think, for the higher chance of Speed Spark 3. So, unfortunate, but it is what it is. Marvelous Sunday's probably somebody to look forward to as well. I don't really have a good read on her character yet. Wow, actually, Vodka's career went by really fast. Took like almost 20 minutes less than doing Brass Wonders. Ah, yes, of course. We get the Wit Spark.
Still, 8800 is nothing to sneeze at. これなお前のおかげだぜ Time to update our vodka. Now there's a sentence. Let's update our vodka. おう動くから Oh, there's our rank up. We get more carrots. Yay! Yeah, the Gamatora is the one that I usually end up in whenever I'm poking around. But the regular fan wiki has a few things that I haven't been able to find on Gamatora. It's like we upgraded the archive too. All the carrots. ねえねえ雑誌の特集見た私勇気をもらえる馬娘なんだって So that puts me at... Well, maybe we'll get to another poll by the time we're done with stuff tonight. 確認を忘れずにな Yeah, good end for 10 trainees. Nice. Oh, yeah, I need to target this all-comers one at some point. I don't know if anyone has it as a requirement, so we need to actually target it specifically. Parfait. 僕が強い理由それはHitting each individual shoe one by one. And then suddenly first prize. Ray, Rainfall Doll. I haven't actually used any of the dolls yet in my races. I don't take the team trials seriously enough to use those. Alright. I'm gonna let ads run a touch early here. Go refill my water, and then I guess we'll probably do a rice shower run. So, be right back. 面白そうなイベントだね早く見に行こうよトレーナー農家のおじちゃんがまた人参くれたんだ後であげるねねえねえ雑誌の特集見た私勇気をもらえる馬娘なんだってえへん
食べ放題に行くんだ。いっぱい食べるぞ。一流のラジオ体操って知ってる？ずっとやってればキングちゃんみたいになれるんだって。すごいね。農家のおじちゃんがまたニンジンくれたんだ。後であげるね。みんなとちっちゃい時の話をしたんだ。私は今と同じずーっと走ってたよ。今日のテストは赤点だったんだ。けどね、全部答えて偉いぞって花丸もらえたの。トレーナーとの約束絶対守るよ。一緒に一着たくさん取ろうね。今度スペちゃんとニンジンスイーツの食べ放題に行くんだ。いっぱい食べるぞ。せいちゃんは具合が悪いからお休みなんだよ。サボりじゃないことにしといて。だって。面白そうなイベントだね。早く見に行こうよ、トレーナー。Alright, so I'm back. 農家のおじちゃんがまたニンジンくれたんだ。後であげるね。Yeah, unfortunately, Guts is kind of not great. And they keep giving Guts cards here. みんなとちっちゃい時の話をしたん But だ。 I have heard that, yeah, eventually the game updates to make it more useful. But I guess I don't know if it's useful enough to prioritize, so we'll see. 今度スペちゃんとニンジンスイーツ I am going to be collecting it just in case it becomes useful down the line, but who knows. おう、ウォッカラ。はい、ナイスシャワーで。 Alright, let's get a run back for Rice Shower here. Since I was still kind of getting used to Kita-zen. I'm probably gonna just use boosts not from guests here though. Because I want to use Shattered Ice's Agnes with Haru when we do the check to see how she's faring with what we have later tonight. We got pretty big boosts even just with like Haru and my Super Greek here, so we can still get a lot of speed. Whoever had the because this person used to have special week here. I guess for some reason Hishi Amazon's up now.
At least someone's still running a special week. You tried to play on your phone, way too small for everything. Yeah, I find it hard to imagine playing on a phone after playing with a PC interface. Yeah, we're gonna be doing pace race shower since we didn't get a boost to a front run. But after winning with a bunch of pace chasers recently, I'm feeling pretty confident about getting the win with her as a pace. Wow, what is this setup? No, I'm gonna wreck early here because we're not guaranteed energy back. So what if we do this? Yeah, because see, when we get karaoke like that, we don't get energy back. So I think that was a decent reroll. 3D models would probably make this run awful on most phones. Yeah, probably. I wouldn't be surprised, if anything. I guess we'll do which? It's the most people. You haven't been so hyper-fixated on a game in a while. You have every now and then. Last big one where you remember was Fates. Wait. Are you saying that Three Houses wasn't one of them? Or did you end up playing Fates after Three Houses? Fates came later, okay. You played Three Houses before streaming. Ah, makes sense then. I think this is energy back. Yeah, okay. Once again, our speed cards are not actually developing her speed. I hope this doesn't end up like vodka, where we end up like 100 speed behind because of it. You love Engaged, but you just didn't get to play it that much because you wanted to do it on stream. I don't know, Kron, you had like those 14-hour streams. I think you played Engaged a lot. Rather bump. Yeah, if we go have a choice of these two, I'd rather make sure that Kita-sen is being increased. That was only 3 or 4 runs? You sure about that? I mean, maybe not 14 hours every time, but I remember especially when you were getting into doing the Fells analog stuff. You were doing like
10 to 14 hour streams for a couple weeks. Damn, this would be real juicy if we had the energy, but I'm not taking a 40% on that. You kidding me? 行くね。あのね、アップはもう済ませてきたの。何から始めても大丈夫だよ。 Another Uma without depth perception because they cover one eye with their bangs. Yes. お勉強なら。 Man, we got frontrunner savvy when we're not frontrunning. Why, game? よーし。 Those were good times, suffering 10 hours just to get killed by reinforcements. Yep. 最後まで Cause like, 走るね。 I'd remember raiding you, おー。 and then I'd go to sleep, and wake up for work, log in at work, and then pop you on in the background for like the first 3 hours of when I was at work. あとは精一杯走るだけ。そうだよね、お姉様。 You would like to do the Xenologue salty run back with DLC emblems. You should do it whenever you need to take a break from chat quests and need a fire emblem to fill the void. 走るの楽しみかも。 Hmm. Okay, well, I don't think I'm buying any of those right now. 最後まで。 I mean, this is also the debut race, so it shouldn't be too bad. ここは負けられない一番人気。9番ライスシャワー。 実力は完全 It's に funny how you can't imagine sitting down for 14 hours and it hasn't even been that long. You just need to work yourself back up to it, that's all. 行ってくるね。荒れた天候の新潟レース場。降り続いた雨がスタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは4番、6番、8番。期待通りの結果を出せるか。1番人気ライスシャワー。4番快調に飛ばしていきます。先頭集団を見ていきましょう。さあ花に立ってるのは4番。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはライスシャワー。そのうち並んで8番1コーナーから2コーナーへ向かう。先頭は4番単身で飛ばしていきます。続いてライスシャワー。内から8番。 I'm not sure how I feel about Madeline as a character, but 4番早くも先頭に I'll say one thing, I really like her Somniel outfit. 4番手6番ここまでが先頭集団。依然先頭は4番1馬身離れて8番。そしてその外を回ってライスシャワー。4番手に6番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ9馬身。 That Archer Warrior on Chris's map? 8番 Are you talking about the Longbow Warrior? 6番2馬身3馬身開いて3番外で7番内の方から2番そしてその後方には5番その後ろから1番意気揚々と先頭行きます。4番どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれな Yeah, い。 that one's a pretty rude one. あればいいですが各馬娘一段となって団子状態の大混戦。これだけ密集していると紛れがありそうです He ね。 got Kron a few times. 間もなく第4コーナーカーブ。 Yeah, that guy is why I usually want to approach that left side with my bonded shield pair. 成功まで40まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのは Because I can never be quite sure where he is. 100を通過。強すぎる。先頭は依然ライスシャワー。ライスシャワーリードは3馬身。3番手争いは6番8番。 Good job, Rice. ライスシャワーゴールイン。 Easy win. ライス買われたよね。 Yeah, 3 lengths. You think you also didn't use Micaiah properly there?
It's, I mean, it's hard to realize just what doing the Makaya Illume thing actually does. Because intuitively, I don't think anyone would think it would reveal half the map. It's definitely not something I did on my first run through of the map. 頑張れ With plus, you say? With 4 partners. ライスはまだまだ Actually, what are we chasing here? いっぱいいっぱい頑張れ She's good at medium and long. 任せてね Surely we can do something better than 1600. Ah, here we go. The Kyoto Turf. In 8 turns. Yay! 大丈夫だから We got the Gourmand event. I guess we'll probably be building towards that. お勉強なら You know, I'm not too fussed if they want to keep giving me 3 on wit for the moment. 勉強なら Nope. On the way back from a walk, I run into Matikane Tannhauser and some of her friends. And we all head back to the academy. Jeez, I can't believe I ended up nodding off during hide and seek. You were playing hide and seek. Yeah, we were playing with some kids as part of our volunteer work. But I ended up falling asleep in the middle of the game. There's no need to get so down about it. Everyone looked like they were having a great time. あの But, Tannhauser, I have to ask, where the heck did you hide? Even after the kids left, we still couldn't find you. We were panicking, thinking something had happened to you. I heard we were gonna play hide and seek at the park, so I went ahead and scoped out the best spots beforehand. Wait, don't tell me. Is that notebook filled with hiding places? I don't get it, though. I thought I'd pick a spot where even a kid should be able to find me easily. Wait. Could it be that I'm so normal and boring that the kids just forgot about me? No, I really think it's just that you hid too well. よし Oh, this is no good at all. I've got to become an Umamusume brimming with characters so nobody will forget me again. I think you're fine and memorable just the way you are. 頑張るよ Thanks for the vote of confidence, but it's okay. I'm determined to be better. あの So, this is where I ask you, the professional trainer, to give me some advice. Maybe you should discuss this with other Umamusume, or I think you're fine as you are. I see what you're doing. You're trying to comfort me, aren't you? That's such a kind gesture. Can kindness be a unique trait? Maybe if I'm kind to enough people. あの Tannhauser? うんうん Like helping people in trouble or searching for lost cats from missing posters. あの Don't you do that stuff already? え Yes, I think that'll work.
Alright, it's go time. ありがとね。 Thanks everyone, I'm gonna become super kind. お Tannhauser? お She ran off. Machikane Tannhauser runs off with new resolve a short while later. I found a catch and helped a bunch of people, but now that I stop and think about it, helping people in trouble is actually pretty normal. I mean, any average girl would do the same. I can't believe I was trying to become unique by doing totally normal things. What was I thinking? This is so embarrassing, but at least I got thanked by even more people than usual today. Though Machikane Tannhauser seems to think Shui failed, there's no signs of regret in her smile. All that for 10 energy, okay. 何から始めても大丈夫だよ。 You wonder if the Switch 2 can handle my first run style of using chords fire everywhere? ライス、いっぱいいっぱい頑張れそうだよ。 Laying on the later maps was rough. Good question. It probably can, considering... from what I've been told, the Switch 2 handles Crimson Flowers endgame really well. ライス、ちゃんと成長できてるかな。 That thing has insane amounts of fire, and usually lags a Switch 1 to a crawl, so... I think if the Switch 2 can handle that, it should be fine for Engaged. How far are we out? Still 3 more turns before our actual race. These are spread pretty thin. Let's rest. It's probably fine, but you did see some frame issues in the new Donkey Kong game. 頑張れ、ライス。頑張れ。 Yeah, I mean, Switch 2 games would probably be a little more prone to overwhelming it, right? Because a lot of Switch 1 games, I think, are just doing better by virtue of Switch 2's hardware is just much stronger. 頑張るぞ。 あのね。 Wit is tempting, but I want to max out Kita here. And we get three people for support, so... I think we'll do stamina. And it's not like this will end up being overkill stamina anyway, because we have to do long races. ちょっとだけ疲れてるのかな。 ライス。 Alright, let's go get some fans. ここは負けられない一番人気6番ライスシャワー You're still waiting on some new releases for Switch 2 to consider getting it? Yeah, I need to shop around because I want to get it for Pokemon Z to A when it 今 happens. 負けられました
各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはサイレンス鈴鹿 And then, of course, 7番期待通りの結果を出 The せ new, るか the next Fire Emblem will almost inevitably be on Switch 会 too, 長に飛ばしてい so きます成田ブライアン落ち着かない様子。先頭はサイレンス鈴鹿単身で飛ばしていきます。第1コーナー回って第2コーナー。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは7番ライスシャワー。ここにいます。 Donkey Kong and Mario Kart aren't really your style. Yeah, they're not really mine either. 少し後ろから成田ブライアン外から16番 Because I actually ended up turning down a Switch 2 when I found one a while back. Because the only copies they had were the ones that included Mario Kart. And I was like, I'm not paying extra for a game I don't want to play. So 14番そのうち並んで1番差がなく成田ブライアン外から外 I just ended up leaving it be. マンハッタンカフェその後ろ5番そしてその後ろから行くのは9番すぐに続いて17番 Especially since I knew that I have time. So 10番追走さらにその内からは12番8番並びかけてきたサイレンス鈴鹿先頭を進みますがこれは正解でしょうか。サイレンス鈴鹿彼女の客室には合っていますね。第4コーナーカーブ内から来るか外から来るか最後の but I definitely will appreciate the performance increases for Engage at 3 houses when I do get it and get back around to playing them. ライスシャワー早い早いもはや独走状態200を通過 Come on, don't let Suzuka catch you. Good. Definitely looked like Suzuka was closing the distance for a few seconds there. 間違いなくライス買われたよね。 Okay, well, I think we made the fan requirement. Just a hunch. Yes, cute race. ライス大丈夫だから。 Let's see, those are mile races. We could do Nakayama next, if we wanted to. ライス どんなトレーニングも There we go. Get our Gourmand rolling early.注目の1番人気12番ライスシャワー。 行ってくるね。 誰をも魅了し心を奪うスタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは5番16番3番期待通りの結果を出せるか。1番人気ライズシャワー5番会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは5番このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは16番1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。先頭は5番単身で飛ばして行きます。続いて3番そしてその外を回って16番それを見るように We're getting kind of surrounded, I don't like that. 少し離れて当選上段内から7番8番並びかけてきた。外には18番内をついて17番内で2番成田大使並んできた。少し後ろから1番9番並んでくる。さらに4番ウイニングチケット外から行く。後方2番手に11番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ11馬身。順位を振り返っていきます。依然先頭は5番続きました3番3番手にアグネスターキオ内から7番ライズシャワーここにいた。そしてその内を回って16番1馬身離れて8番その内並んで当選上段1馬身差18番17番追走外目をついて成田大使その後ろ2番外から9番そしてその内から行ったのは1番外ウイニングチケット内の方から11番第4コーナーカーブ内から来るか外から来るか最後の局面です。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。最終コーナー Agnes is going kind of ham here. この直線で勝負が決まるぞ。並んでくるライスシャワー先頭2人の競り合いだ。抜け出したのはアグネスタキオだが後続も追いすがる。誓います。大好きな人と幸せの青いバラに
ライスシャワーしかしそのパワーかこれは強い3番手争いは成田開始 We went for him. ライスシャワー他の馬娘たちをねじ伏せレースを制しWhat do we have coming up here? Okay, nothing before her goal, so I guess we'll just train whatever we can. Okay, so Special Week just destroyed something accidentally. Sunny days, huh? Four people on Guts. I mean, I guess it gives a decent amount of power and speed, considering. Yeah, sure. No, just because I trained it once doesn't mean you need to go back. Oh my god, the training guide thing seems to be guaranteed practice perfect. That's absurd. I mean, I guess we only have a sample size of 2, but I'm sure if we could look it up and tell us if it is guaranteed. But the fact that I can give it at all with at least what seems to be, at minimum, decent frequency is pretty goofy. Hope this doesn't lead to getting boxed. Yeah, I don't really like the position we're in. They left a hole for us anyway. Okay, how nice of them.
I don't think we're catching up though. We got stuck for too long. 1着でゴールイン。お姉様見ててくれた？ Oh yeah, I guess it was Miles, so we were losing a bunch of stats because she only has a C aptitude. So I think that's why she was struggling. And I think that says a lot about how many issues we're gonna have with Haru for the Arima. あのね、アップはもう済ませてきたの。何から始めても大丈夫だよ。 Some predictions here. ナイス。 Yeah, let's do this race and let it reroll. Our training 注目 arrangement. の一番人気15番ライスシャワー。 行ってくるね。最も速い馬。スタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはミホノブルボン4番18番東海帝王上がっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気ライスシャワー。さあ激しい先行争いで前に出たのは4番続きました。2番早くも激しい競り合い。1コーナーから2コーナーへ向かう。先頭集団を見ていきましょう。ミホノブルボン先頭に立ちました。続いて16番2番並んでくる。外を回って4番5番手に18番。それを見るようにアグネスタキオン内を回ります。東海帝王少し後ろから岩早秀その外並んでライスシャワー1馬身差12番その後14番1馬身離れてエイシンフラッシュその後ろに AM オペラ王外からスペシャルウィーク内の方から1番その後から9番後方2番手に10番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ11馬身ミホノブルボン快調に飛ばしていきます。現在1番手はミホノブルボン少し離れて2番3番手16番ライスシャワー This definitely looks better when she's in her 外から行 element. くアグネスタキオン外岩早秀東海帝王並びかけてきた。外には18番14番並んできた。そしてその外を回ってエイシンフラッシュそして外目を突き出しては12番外を回ります。スペシャルウィークたがなく AM オペラ王さらに内から1番間もなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。まだ先頭は動かない。このまま直線での争いになるのか。ライスシャワーここで抜け出した。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。ライスシャワーここから一気にちぎるか。ライスシャワー足色は衰えない。ライスシャワーリードは3馬身200を通過。先頭は依然ライスシャワー振り下がるスペシャルウィーク速い速い。先頭は There we ラ go. イスシャワー強さを見せつけてライスシャワー Can't catch her on a medium. 頑張るぞ。 Rip mood. 頑張るぞ。どんなトレーニング We'll just do wreck here, I guess. 行こう。始まる前からいいで。あとは You grab straightaway adept, I guess.
しっかり。勝ちは十分に狙える3番人気12番ライスシャワー。3番人気ではありますが逆転を狙える 4 runs, of course, in the lead. 王道の距離 Who's the で other 好 one? 走が期待できますね。 Ah, Rudolph, of course. 行ってくるね。すべてのスタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。 Yeah, scary president lady レースが herself. 期待できそうです。先行争いは日本のブルボン、アイネス風神、サイレンス鈴鹿。さあ激しい先行争いで前に出たのは日本のブルボン、アイネス風神。並びかけてきたアイネス風神と日本のブルボン、序盤からやり合っています。ハイペースで流れる展開もありえますね。第1コーナーはあって第2コーナー、アイネス風神快調に飛ばしていきます。長丁場のこのレースですが、アイネス風神早くも先頭に躍り出た。2番手の位置で先頭を伺うのは日本のブルボン、さらにサイレンス鈴鹿。4番手に2番1馬身離れて6番、そしてその外を回ってスペシャルウィークシンボリルドルフ並んでくる。外を We're a little bit behind. 後ろ方からライスシャワー、少し後ろから We're being 14番岩 paced. 早秀並んできた。すぐに続いて16番外を通りまして18番そのうち並んで8番2コーナー回って向こう正面。順位を振り返っていきます。現在1番手はアイネス風神、続きました日本のブルボン、うちにはサイレンス鈴鹿。3馬身離れて11番、そしてスペシャルウィーク少し離れて2番外を回ります。シンボリルドルフ、それを見るように6番1馬身差。 I guess we're still only halfway-ish through the race. そのうちから行ったのは8番14番続いている。 But also, I'm worried about being boxed. 内から3番、そしてその外から行ったのは13番、残り1000メートルを通過。メジロライアン、内から行く9番、最後方からのレースになりました。アイネス風神先頭を進みますが、これは正解でしょうか。アイネス風神、彼女の客室には合っていますね。大欅を越え4コーナーへ。日本のブルボンここで抜け出した。互いに足を止めている展開。このまま直線での争いになるのか。ライスシャワー前を狙っていると。さあ内から先頭を伺うのはアイネス風神。さあ誰が最初に仕掛けるのか。最終コーナー最初に駆け抜けてきたのは日本のブルボン。400を切りました。日本のブルボン突き放せ。日本のブルボン逃げる。リードを開いていく日本のブルボン。日本のブルボン足色は衰えない。日本のブルボンリードは1馬身残り200。 But damn, we're stuck because of Rudolph. 逃げる逃げるアイネス風神。繰り下がれ先頭は変わらず。日本のブルボンお見事。日本のブルボン I think we might have just barely gotten fifth. 見事な勝負。 Yeah, that was way too close. You want to see some fan art comic of Rudolph playing Tekken and pulling electric wind god fists? With one of the Mishimas? I guess I'm not very familiar with recent Tekken. Yeah, we're starting to get into long races now, too. So all this stamina and Gorman are definitely gonna be very helpful. Let's do a speed and then rest, I guess. 張り切っていこう。ライス大丈夫だ。 It's one of their iconic moves with a really fast input requirement for that family of characters. Ah, I see. Oof, that was a bit of a not great energy recovery. Yes, fortunately, Wit calls to us with plus 33. Yay, homestretch haste.
Actually, where is everyone? Because there's like single on half the other stuff and then 2 on wit. What the heck? Getting smart on the beach. Yes. Yeah, Kida-san is just gone. What the heck? Hello? Oh, of course then she's on guts for the last one. This beach is a disaster. Yeah, Rice and Haru. And Haru has an event where, in her campaign, where Rice comforts her right before the Arima, which I find quite sweet. So there's supposed to be... Is it early or late? Because we're supposed to do that one all-comers. But it's like a G2. Ah, here it is. So it's next. I normally don't do non-G1s, but... We'll make an exception for this one. We need to start working on her power. I think we're starting to have some issues with that. Let's rest here. How the Gratz Wonder career go? It went pretty smoothly. We had some troubles with stamina, but we made it work. And yeah, we got her to finish without needing to continue, so that's pretty good. 美しい青空が広がる中今スタートが切られました各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました The event where they looked like something Rice dropped in the rain. Yeah, that one's cute too. 15番13番期待通りの結果を出せるか1番人気ライスシャワーアイネス封じ快調に飛ばして行きます先頭はアイネス封じ単身で飛ばして行きます2番手の位置で先頭を伺うのは15番第1コーナー回って第2コーナーさあ花に立ったのはアイネス封じこのままリードすることができるか続きました15番ライスシャワー3番手13番4番手それを見るようにエルコンドルパサー Yes, they did mingle well. Which, in retrospect, makes me kind of surprised that Rice doesn't show up for Haru's good ending. 外を回ります9番14番外から行く少し離れて11番外から7番 He exchanged cleats for a trainee scout ticket and he got the new event McQueen. Congrats.
順位を振り返っていきます。現在1番手はアイネス風神、続いて15番、さらには How have I managed to balance between pulling for Umas and support cards? I haven't. I spent 1,500 to pull 110 pull of trainees, and I have otherwise just dumped the rest of my carrots into support cards. As evidenced by my going super hard on the Kita-san banner. この直線で勝負が決まるぞ。ライスシャワー、花を進む最後のコーナー。最初に立ち上がったのはライスシャワー。ウイニングチケット、追いすがるライスシャワー。強すぎる。完全に抜け出した。200を通過。これはすごい。前方は依然ライスシャワー。ライスシャワー、リードは4馬身。ライスシャワー、足を捉え Let's get it right. ライスシャワー、今勝利です。この子にかなう馬娘はライス買われたよね。Won by 3.5 lengths. Let's go. The unfortunate part of this is that it's yet another medium long runner. But that's by far the category you already have the most of. Rip. You know, if we keep getting really good speed, though, we should be pumping power anyway, so... Fingers crossed. さあ、タチアに時間をあげるわ。始まる前からいいで。あとは精一杯走る。最後。注目の一番人気15番ライスシャワー。これ以上ない仕上がりですね。行ってくるね。クラシックロード。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。日本のブルボンと声優スカイ。We're getting kind of stuck back here. Okay. Broke through the wall. 早くも先頭に躍り出た日本のブルボン。並びかけてきた激しい先頭争い。大きく離れてスーパークリーク4番手に1番、その後ろに3番、さらにライスシャワー内を回ります。8番、さらに内6番、まもなく第4コーナーカーブ。日本のブルボン快調に飛ばしていきます。先頭がやや速いのか間延びした展開です。仕掛けどころの難しいレースになりそうですね。現在1番手は日本のブルボン、続いてセイウンスカイ3番手スーパークリーク。 Love a good gourmand proc. 1周目のスタンド前にかかっていく1馬身離れて3番ライスシャワー。ここにいた。内から8番5馬身。 You wish there was a list of skills that haven't triggered a race for your runner. Yeah, it would be nice. 続いている。外を回って成田ブライアン。さらにその内からは2番少し後ろから7番。 You could just have it like in the top right or something, an icon for all your skills, and then just have them fade away as they trigger. これは正解でしょうか。ミホノブルボン、彼女の客室には合っていますね。第1コーナー回って第2コーナー、順位を振り返っていきます。依然として日本のブルボン続きました。セイウンスカイ3番手にはスーパークリーク、差がなく1番内から3番ライスシャワー。この位置につけています。その後ろから8番、その後3、4馬身開いて6番、そしてその後方には5番、そして外目をつきましては9番、内には AM オペラ王。さらにその外からは成田ブライアン。2周目の向こう正面各 Good for when you skip part of the race, yeah. 先頭は相変わらず日本のブルボン1馬身差、セイウンスカイ、そしてスーパークリ For ー sure. ク。これを見るように1番、ここまでが先頭集団。先頭は依然日本のブルボン1馬身リード。その後からセイウンスカイ、さらにはスーパークリーク、あとは1番、残り 1000m を通過。2馬身離れて3番ライスシャワー、ここにいます。その後8番6番並んでくる内、5番ゴールドシップ並んできた内で AM オペラ王。その後ろ9番成田ブライアン追走。そして We should be doing really well on stamina here. 7番そのうち並んで13番第4コーナーカーブ。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。 Yeah, Rice is already challenging the front runners. 勝負は最後の直線に持ち越された。さあ外から先頭を伺うのはライスシャワー。栄光まで400。最後のコーナー最初に駆け抜けてきたのは
Come on. 100を切った日本のブルボン足色は衰えない繰り下がるライスサワー We didn't get home stretch early enough. お見事日本の Still got second though. 会場の強さあとちょっと頑張れるようになるね。To her dismay, Rice Shower is unable to catch up to Mihono Bourbon in the Kikuka show. Wow, is this the first time I've failed to beat Bourbon with Rice? Mihono Bourbon approaches and declares that Rice Shower is a formidable racer on the same level as Bourbon herself. She acknowledges Rice as her rival, and the two vow to race against one another again. We decide to enter the Nikkei show so that Rice Shower's abilities can bloom even more. Cyborg Uma, yes. ライスはまだまだ全然なのかもだけど頑張りたいんだ。もっとどんなトレーニングもいっぱい頑張っ行こう。ライスいっぱいいっぱい。Let's do the Japan Cup, I guess. Unless we get like a massive stack here. Doesn't look like it though. どんなトレーニングも I'd forego the Japan Cup for like plus 40 speed, but あのね doesn't look like that's what we'll be doing. ライスは注目の一番人気16番ライスシャワー。人気と実力を兼ね備えた私一押しの馬娘ですね。日本を代表する Somehow Marikane Tannhauser is much easier to say than Marikane Fuku Kitaru. 行ってくるね。 Yeah, I don't know. 世界の馬娘が栄光。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。 I guess it's just the end part that's easier for Tannhauser. 7番12番期待通りの結果を出せるか。1番人気ライスシャワー。さあ激しい先行争いで前に出たのは1番12番並びかけてきた。第1コーナー回って第2コーナー長丁場のこのレースですが12番早くも先頭に躍り出た。続きました7番激しい先頭争い。その後から1番後からオグリーキャップ少し後ろから6番シンボリルドルフ並んできた。さらに14番外からライスシャワー。内には15番さらには8番1馬審査スペシャルウィーク。その内並んで5番エイシングフラッシュ続いている。少し離れて3番そしてその後方にはウォッカウィニングチケット並んでくる。外から行くエルコンドルバサー11番現在シンガリラ向こう上面に入って先頭は7番。順位を振り返っていきます。現在1番手は7番内から行く12番2馬身3馬身開いて1番そしてその後ろから行くのはシンボリルドルフそしてその外を回って14番内を回りますオグリーキャップ1馬身離れてライスシャワー内から6番外目をついて15番3馬身離れて8番すぐに続いてウォッカそして内目をつきましてはエイシングフラッシュそして外目をつきましてはエルコンドルパサーそしてそのうちウィニングチケット残り 1000m を通過。それを見るように5番差がなくスペシャルウィーク内を回って3番12番先頭をキープ。これは面白い展開だ。このまま進みますか。これは大胆な作戦。完全に予想外でした。大欅を越え4コーナーへ互いに足を溜めている展開。このまま直線での争いになるのか。ライスシャワー外で足を溜めています。じりじり詰めるシンボリルドルフさあそこから先頭を伺うのはシンボリルドルフ最後のコーナー最初に駆け抜けてきたのはシンボリルドルフ。 Okay, we're getting roads closer. It's good. ライスシャワー上がってきた。4着を切りました。一気に上がってくるライスシャワー追い上げてくる子はまだ2馬身後ろ。2番手争いはライスシャワー Come on. 残り200。シンボリルドルフ苦しいけど粘って
ている。長くかけてきたのはライスシャワー。ライスシャワー、ここで抜け出した。ライスシャワー、出し切ってゴール。 Rudolph got 2 procs there and still couldn't beat Rice. You'll love to see it. 2着はシンボリ・ルドルフ、3着はウオッカ。 Yeah, very close. Only 3/4 of a length. There we go. That should get us our personal skill upgrade in the senior year. ナイスいっぱいいっぱい根性で頑張りましょう。ナイス張り切っていこThere we go, our big energy refill. Now it's time to go hard on う。 speed training. 株上げるわ。 Yay, carrot. We like the bundle of carrots, but even just getting a carrot is nice, because 20 energy is kind of a big deal. ナイス根性で頑張りましょう。 There we go, Rose Quizzer 2. Aw, man. I'm not gonna gamble 34% for 35, though. ナイス大丈夫。 よーし。ね。張り切っていこう。始まる前からいいレースに。あとはWe're a little bit low on skills, too. I mean, we got a bunch of really high value ones. Still. 最後までしっかり走るね。 Actually, I think 始まる the rest of our race is 前から long. いいレースになりそうってワクワク This し is てるの。 long, 今日は long, 走るの楽しみかも。 medium, long. So we could probably buy Deep Breaths and have it be relevant for most of our races. あとは精一杯走るだけ。そうだよね。 Yeah, as long as it isn't tissues. 注目の一番人気12番ライスシャワー。実力は完全に Tissues is kind of mean. 行ってくるね。上空に今スタートが切られました。 Yeah, late start. 揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。期待通りの結果を出せるか。1番人気ライスシャワー、2番会長に飛ばして行きます。
At least we're not a front runner. But it's still not very good for pace. 先頭から大きく離されて2番手はメジロライアン、さらにライズシャワー、スーパークリーク並んできた。ここまでが先頭集団、前から大きく開きました。隊列は縦長になっています。仕掛けどころの難しいレースになりそうですね。1周目のスタンド前にかかっていく。2番まだリードをキープしています。続いてメジロライアン、外からライズシャワー、その内並んでスーパークリーク、さらにはマンハッタンカフェ、その後6番外目をついてシンボリルドルフ、1番 There are an awful lot of generics in this one. I guess because of the G2. 先頭2番レースはよどみなく進んでいます。続きましたメジロライアン、ライズシャワー、ここにいます。そして内目をつきましてはスーパークリーク、そしてマンハッタンカフェ、1馬身離れて6番外から8番、そしてその内から行ったのはシンボリルドルフ、少し後ろから7番外を回りますナイスネイチャー、少し離れて5番、そしてその外を回って9番、1番内から行く。それを見るように11番後方2番手に16番最後方ポツンと1人14番2コーナー回って向こう上面。さあライズシャワーここで先頭です。内から2番手2番、その後ろにメジロライアン、残り 1000m を通過。4番手には Race just at the front now. Apparently we're a front runner. 6番その後ろシンボリルドルフ、外を回って I hope this doesn't bite us in the butt when it comes to the spurt though. 5番外で9番1番続いている。すぐに続いて16番、そしてそのうち11番ポツンと1人14番ライズシャワー、先頭を進みますがこれは正解でしょうか。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。まもなく第4コーナーカーブ、最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはライズシャワー。食い下がるマンハッタンカフェ、ライズシャワー速いもはや独走状態。200を通過。 Narita's trying really hard to make a comeback, but she just doesn't have it in her. 強い走りだ。このレースの主役は間違いなくこの子でした。ライス変われたよね。 You want one of your late surgery moves up early and have to be indistinguishable from a pace chaser. Yes. Get some more speed. Inspire me. Yeah, I'm gonna rest. Oof, that was a weak rest. 最後までしっかり走る。あとは精一杯走るだけ。I guess their stamina is a little bit low. お姉様。 If we proc Gorman though, it's probably just like completely fine. With a lot of speed sparks, yep. I built a few speed spark characters off of a borrowed 3-star Oguri, so. 唯一無二一条の盾をかけた。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは TM オペラオ、スーパークリーク、メジロマックイーン。期待通りの結果を出せるか。1番人気メジロマックイーン。長丁場のこのレースですが TM オペラオ早くも先頭に躍り出た。2番手の位置で先頭を伺うのは東海帝王。少し後ろからジンボリルドルフ、さらにライズシャワー。ここまでが先頭集団。先頭集団を見ていきましょう。先頭を行ったのは TM オペラオ、続きました東海帝王、そしてジンボリルドルフ、ライズシャワー。並びかけてきた。2馬身
審査メジロマックイーン少し離れてスーパークリークその後ろから4番およそ5馬身開いてスペシャルウィークまもなく第4コーナーカーブ This is a really weird formation. 後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きです。依然先頭はテイエムオペラ王先頭から大きく離されて2番手はライスシャワーそれを見るようにメジロマックイーン1馬審査ジンボリルドルフそしてその内を回ってスーパークリーク1周目の直線スタンドの大歓声に迎えられながら馬娘たちが走り抜けるそしてその外を回って4番内で東海帝を2馬身3馬身開いて10番後からスペシャルウィークそして内目をつきましては1番その後ろにマンハッタンカフェ内8番6番並んできたそしてその外11番内には18番後ろ14番後方2番手に17番 I'm very confused at how he ended up on second though when the game was saying your stamina is an まだ X. リードをキープしています続いてライスシャワーさらにはメジロマックイーンジンボリルドルフ続いている内を回ってスーパークリーク4番並んでくる内から東海帝王そしてその後方にはマンハッタンカフェその後から10番その後11番その内並んで1番外を回りますスペシャルウィークすぐに続いて8番そしてその後ろから行くのは6番2周目の向こう上面に入って変わらず先頭 I guess hopefully it's not a sign that 先頭テイエムオペラ王 Rice overestimated her stamina. その後3、4馬身開いてライスシャワーメジロマックイーンここにいた4番手ジンボリルドルフ1馬身離れてスーパークリーク外で Because we're definitely not overtaking Opera if we don't have anything left in the tank. 東海帝王10番追走そしてそのうち1番外を回って11番8番内から行く外からスペシャルウィーク内を回ります6番外を通りまして14番3馬審査16番あとは18番第4コーナーカーブ内から来るか外から来るか最後の局面です。勝負は最後の直線に持ち越されたまだ差があるここから先頭を捉える子は出てくるのかライスシャワー前を狙っているぞまだ1馬身以上の差があるぞ The Queen and Opera are making this really annoying. 最後のコーナー最初に立ち上がったのはテイエムオペラ王前は2人がしのぎを削るテイエムオペラ王足色は衰え残り200先頭テイエムオペラ王しかしその差はわずか Yeah, we're gonna have to retry this. テイエムオペラ王わずかに先頭テイエムオペラ王とメジロマックイーン Home stretch heist at the end, of course. Ow. 4番人気は3番ライスシャワーライバルたち The は game doesn't consider the stamina restoration skills. I mean, we didn't proc the stamina restoration when she went to second, though. It wasn't until after she was already in second that she got Gourmand, so... I don't know why she decided to take second before she got the proc. Alright, we do have ads hitting, so I'm gonna let those run to refill my water, and then we'll do the retry here, so be right back.
Alright, and we're back. Come on, Rice, you can do it. 行ってくるね。唯一無さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。期待通りの結果を出せるか。一番人気メジロマックイーンスーパークリーク早くも先頭に躍り Okay, 出 we た。 got deep breaths, but we're definitely gonna want to get Gormand as 少し well. 後ろからテイエムオペラをジンボリルドルフ並んでくるメジロマックイーン続いている。内を回ります東海帝王、その後から9番、その後3、4馬身開いて13番メジロマックイーン。ペースが速い長丁場のこのレースですが、スーパークリーク早くも先頭に躍り出た。2番手の位置で先頭を伺うのはライズシャワー。 So this time it's Super Creek is way ahead, which is kinda eh. すぐに続いて東海帝王、外からジンボリルドルフ。まもなく第4コーナーカーブ。先頭から後方まで隊列は縦長になっています。仕掛けどころの難しいレースになりそうですね。順位を振り返っていきます。依然としてスーパークリーク続きました。ライスシャワー3番手にはメジロマックイーン、テイエムオペラ王4番手、5番手、9番1個目のホームストレッチです。少し離れて東海帝王、その外並んでジンボリルドルフ。内から1番、その内並んでスペシャルウィーク、その後ろからマンハッタンカーフェ。 Now everyone's all on the line. シンボリルドルフ上がっていきます。先頭は相変わらずスーパークリーク、続いてライスシャワー1馬身離れてメジロマックイーン4番手、テイエムオペラ王5番手に9番、そしてその内を回って東海帝王ジンボリルドルフ並んできた。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。先頭は変わらずスーパークリーク1馬身差。 Okay, this seems to be less crazy than when Opera was leading, but also we're not getting Gormand. Ah, there we go. Just have to complain. 内を回ってスペシャルウィーク、その後ろ7番差がなくマンハッタンカーフェ。内には13番、外を通りまして15番、そしてその後ろから行くのは1番、そしてその内から行ったのは14番。2周目の向こう上面、各馬娘たちの動きが激しくなっています。スーパークリークまだリードをキープしています。後ろライズシャワー、メジロマックイーンここにいた。そしてテイエムオペラ王、さらにスペシャルウィーク、そしてその外を回って9番、さらに外からマンハッタンカーフェ。内の方から東海帝王、外13番、残り 1000m を通過。さらに内から7番、さらには15番、内から14番、外から1番、そしてその内4番。 We're kind of starting to overtake her. Yeah, okay. どうでしょうこの展開。 Question is this overextending? 息を入れるタイミングがあればいいですが、第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか。 But I think deep breaths might be enough of a difference that we just win. Oh yeah. Look at her go. ライスシャワー花を進む残り400。最後のコーナー最初に立ち上がったのはライスシャワー。余裕の走りだ。2番手との差を縮まらず、これは勝負ど。残り200。先頭はライスシャワー。変わらない追いすがるスペシャルウィーク。ライスシャワー足色は衰えない。これはすごい。ライスシャワー大差で今ゴールイン。 There we go. This is what Rice thought of that last run. She ain't having any of it this time. 2着はスペシャルウィーク。Yeah, she was so far ahead that it was just called distance. Let's go, Rice. Rice sweep indeed. Still got plenty ahead of her though. お姉様、トレーニングしよう。よーし、頑張るぞ。ライスはまだまだ全然なのかもだけど、行こう。どんなトレーニングも Damn, nice 5-stack of wit. 頑張れライス、頑張れ。おー。
This is such a front-loaded calendar. We're gonna have so much training time before Arima. お姉様 I think that's why your senior year kind of sucks. Because all these things come in and try to clobber her before she gets to do her beach training. I'm not sure if I want to buy any of these right now. Front-loaded training that then catches you out with long races having slacked on stamina. Just a bit. Minimal time to train and try to fix it. I mean, I did try to prepare for the stamina skills, but... It's kind of wild that the 350 stamina wasn't even considered remotely good enough. Let's see what she does with Gormand here. You've been checking the AI racers stats for what kind of benchmarks they're comparing with, and the stam on them in long races gets very silly. Maybe I should take a look when we hit the Arima Keenan. サイレンス鈴鹿どうでしょうこの展開かかってしまっているかもしれません息を入れるタイミングがあればいいですが第4コーナーを進んで don't get boxed in, Rice. 最後の直線へとかけていきますテイエモオペラをここで抜け出したまだ先頭は動かない果たして抜け出すのは誰かさあ内から先頭を伺うのはサイレンス鈴鹿ライスシャワー内で様子をうかがう4着を切りました最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはテイエモオペラを2番手争いは Also, don't ram into Opera's butt, please. Okay, good. We didn't need a vodka repeat. Okay, now to get in the big training for Arima. Only 27. Because we're not getting Kita-san. I'm gonna do Wit to see if we can do a better speed on the next one. Ugh. Where is everyone? The beach sucks.
Well, that was rough. That was some pretty bad beach RNG. One day, a letter from a fan arrives for Rice Shower. A fan letter? For me? That's great. Yeah, but... Her expression slips from one of happiness to one of slight unease. What's wrong? Sometimes I get this idea in my head. What if cheering for me brings my fans misfortune? I don't want to think so negatively, but... What should I do? Why don't you read the letter first? Read it. Okay. I get so much courage from seeing you racing with all your might. And when I see you smile, I always feel warm inside. Racing with all my might. My smile. I see. I'm not doing anything special, but it still makes them happy. Big sister, I want to work even harder. I want to bring happiness to the people who support me. The clouds of doubt disappear from Rice Shower's eyes, replaced by a blazing light. Adorable. Zeno Rob Roy. Quite the name. You're in a good mood, Rice. Did something exciting happen? Well, actually, I set a new personal record at practice earlier. I tried out a new running technique I learned yesterday and... Oh, let me guess, your big sister taught you this technique. How did you know? Sorry, sometimes when I'm reading late at night, I hear you happily murmuring, "Thank you, big sister," in your sleep. Oh, that's so embarrassing. Sorry, I wasn't trying to tease you. I can only imagine how incredible they must be for you to be so thankful. Yeah, big sister is the best trainer ever. Rice Shower talks excitedly for a while, sharing many words of admiration. Man, we didn't get any really good speed stacks here. This feels so bad. But we did get Rose Closer 4. What do we do here? We could take straight descent for some more velocity. Maybe prudent positioning.
It's a very rude assessment. 4番ライスシャワー5番人気です。ライバルたちは強力ですが、放送を期待したいですね。1番人気は583 stamina on the Queen. パドック Yeah, で it's a bit 注目を high. 集める素晴らしい It's not as high as when we ran Gold Ship as an end closer, though. 3番人気604 on Top Gun, I このメンバー see. の中でも見劣りしない仕上がりですね。逃げを打って Alright, well. 僕のペースに持ち込めれば強いですよ。行ってくるね。年末の中山スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは日本のブルボン9番マヤのトップガン期待通りの結果を出せるか。1番人気メジロマックイーン日本のブルボン快調に飛ばしていきます。まもなく第4コーナーカーブ。先頭は日本のブルボン単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのはマヤのトップガン日本のブルボン2人の競り合いは続いている。2人がレースを作りそうですね。先頭から後方まで隊列は縦長になっています。各自自分のペースを保っているようですね。1個目のホームストレッチです。さあ花に立ったのは日本 Yeah, の we're being ブルボン body blocked by そのままリー Super ドする Greg ことができ too. るか。続きましたマヤのトップガン後から9番およそ5馬身開いてライスシャワーそして内目をつきましてはスーパークリーク外から岩早秀メジロマック Hey, there's a gourmand, Proc. 第1コーナー回って第2コーナー順位を振り返っていき Hope ま to す。 see deep breaths down the line. キープしています。続いてマヤのトップガン2馬身離れて9番その後3、4馬身開いて岩早秀ライスシャワー続いている。そしてその後ろから行くのはスーパークリーク少し後ろからメジロマックイーンその後からラリタブライアンそしてその内から行ったのはキッシュアマゾン1馬身離れて15番それを見るように8番少し離れて3番そしてそのうち16番後ろ5番後方2番手に14番第2コーナーを抜け向こう上面に入った先頭は Go away, Biwa. Stop taking my stamina. 1000メートルを通過。あとは9番4番手には岩早秀差がなくライスシャワーその後ろからスーパークリークメジロマックイーンここにいたそのうち並んでラリタブライアンさらにその外からはシアマゾン2馬身3馬身開いて8番そして15番3番並びかけてきた内をついて16番その後ろ5番そしてその後方には14番おつっと1人1番第4コーナーカーブ勝負どころ最後の直線 We're falling behind. まだ先頭は I think Biwa screwed us here. 中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。メジロマックイーンまだ抑えたままだ。先頭2人の競り合いだ。3番手争いはキッシュアマゾンラリタブライアン200を通過。まだ勝負は続く。続いているずっと日本のブルボンしかしその差はわずか。 Yeah, we don't even have anything for a spurt. マヤのトップガンと日本のブルボン頑張らなくちゃ。 Ugh. 5番人気16番ライスシャワーライバルたちは強力ですが放送を期待したい。行ってくるね。年末の中スタート各馬娘 Yeah, late start's pretty bad. これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは日本のブルボンマヤのトップガン10番期待通りの結果を出せるか。1番人気メジロマックイーン日本のブルボン快調に飛ばしていきます。まもなく第4コーナーカーブ。長丁場のこのレースですが日本のブルボン早くも先頭に躍り出た。マヤのトップガン並んでくる。早くも激しい競り合い外目をついて10番岩早秀4番手そして外目をつきましてはメジロマックイーン1周目のスタンド前にかかっていく。外から12番そしてその外を回ってライスシャワー1馬身離れてスーパークリーク1馬身 You know, we never got the Kita skill for8番追走 Super Corner Adapt either. 後から6番さらに14番後方2番手に15番1番最後方からのレースになりました。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。 She really snubbed us this run. 間延びした展開です。後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きです。順位を振り返っていきます。先頭は相変わらずマヤのトップガン続きました。日本のブルボン3番手に10番3馬身離れてメジロマックイーン5番手に岩早秀さらにはライスシャワーそしてその内から行ったのは12番その後ろにスーパークリークラリタブライアン並びかけてきた。少し後ろから8番すぐに続いて4番そしてシアマゾンその後ろ6番2コーナー回って向こう正面。依然先頭はマヤのトップガン続いて日本のブルボン後ろ10 Deep 番 breaths, okay. We really need Gorman though, that's the better stamina skill. 先頭マヤのトップガンレースはよどみなく進んで
でいます。その後ろからミホノブルボン、メジロマックイーン、ここにいた。少し離れて10番、そしてその後ろから行くのは岩早秀、そしてその後方にはライスシャワー、2馬身3馬身開いて8番成田ブライアン並んできた。その後から4番外から行くシアマゾン、第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか、最後の局面です。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。最終コーナーを曲がって Okay, we got a real sprint this time. Maybe. 200 Oh, we're stuck on McQueen. Man, Arima killing all of our clocks as usual. 年末の中スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはミホノブルボン、マヤのトップが3番、期待通りの結果を出せるか。1番人気メジロマックイーン、まもなく第4コーナーカーブ。長丁場のこのレースですが、マヤのトップが早くも先頭に。 Actually, I guess if we hadn't late started, we probably would have won. 1馬身離れて So, 3番、そしてその後ろから行くのは so 岩原 bad. 少し後ろからスーパークリーク、あとはメジロマックイーン、1周目のスタンド前にかかっていく。1馬身差ライズシャワー、少し離れて15番、2馬身3馬身開いて成田ブライアン、2馬身差8番、2馬身離れて9番、それを見るように13番、そしてその外を回って菱アマゾン、さらに11番内を回ります。1番ミホノブルボン、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ミホノブルボン、彼女の And now we're getting boxed. 第1コーナー回って This is 第2 really コーナー bad. ミホノブルボン、快調に飛ばして行きます。順位を振り返っていきます。現在1番手はミホノブルボン、差がなく3番、3番手にマヤのトップガン、その後ろにビワハヤヒデ、メジロマックイーン、ここにいます。その後ろからスーパークリーク、外を回ります成田ブライアン、ライスシャワー続いている。後ろ15番、外には8番、内から9番、外で菱アマゾン、すぐに続いて11番、外1番、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ13馬身。依然先頭はミホノブルボン、続いて3番、残り 1000m を通過、メジロマックイーン、この位置につけています。ビワハヤヒデ並んでくる。5番手にはマヤのトップガン、外からスーパークリーク、その後から成田ブライアン、内ライスシャワ No ー、 deep breaths, そしてその後方には so 8 I don't 番、 know. 後から This is 15番、 looking 外から菱アマゾン、内を pretty 回って sketch. 9番、そしてその外から行ったのは1番、内から11番、後方2番手に12番、13番、最後方だ。第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート、一気にレースが動きます。まだ先頭は動かない。このまま直線での争いになるのか。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。ライスシャワーまくって上がってくる。抜け出したのはメジロマックイーンだが後続も追いすがる。残り200。 Alright, sneaking in there on the inside. 並んでくるライスシャワー、ライスシャワー抜け出した。ライス Just barely. 差し切ったゴール。ライスシャワー。 So now we have to do Uro with no clocks. Surely nothing will go wrong there, right? Now we're doing mediums. Where Sama is a little better. We basically bought like all the skills that could be relevant. I guess we could get center stage.
Well, let's see what happens, I guess. 注目の1番人気14番ライスシャワ We're apparently the 仕上がりで fave. すね。芝のコースで力を十分発揮できそうですね。ー美しい青空が広がる京都今スタートが切られました各馬娘綺麗なスタートを切りました誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。セイウンスカイとサイレンス鈴鹿この2人が競り合っているぞ期待通りの結果を出せるか1番人気ライスシャワーセイウンスカイ会長に飛ばして行きますさあ花に立ったのはセイウンスカイこのままリードすることができるか続きましたサイレンス鈴鹿激しい先頭争いそして当選上段外を通りまして桜爆信号少し離れてライスシャワーその後ろ4番そしてその外から It's a really late proc on center stage. I don't know if that helped us do anything. 3番手桜爆信号少し後ろから当選上段ライスシャワーここにいたその後4番3馬身離れてエルコンドルパッサー1馬身差7番18番並びかけてきたそしてその内から行ったのは1番それを見るように9番そして外目をつきましてはナイスネイチャー後から13番1馬身離れて11番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ14馬身順位を振り返っていきますさらにサイレンス鈴鹿セイウンスカイ並んできた内をついて桜爆信号あとは当選上段その後ろにライスシャワー2馬身差エルコンドルパッサーそしてその内を回って4番そしてその後方には7番差がなく18番さらに外からゴールドシップ残り 1000m を通過内で1番9番並んでくる13番続いているすぐに続いてナイスネイチャーその内並んで3番後ろ6番サイレンス鈴鹿 Nice camera. I can't tell what's even going on because it's facing the middle of the pack. さらにはサイレンス鈴鹿第4コーナーカーブ内から来るか外から来るか最後の局面です。桜爆信号ここで抜け出した互いに足を止めている展開果たして抜け出すのは誰かさあ内から先頭を伺うのはサイレンス鈴鹿栄光まで400最後のコーナー最初に駆け抜けてきたのはライスシャワーライスシャワー速い速いもはや独走状態食い下がるエルコンドル Come on, you need home stretch. これはすごい There we ラ go. イスシャワー足色を衰えない後ろに突き放してライスシャワー今勝利ですこの Alright, one down, two to go.「しっかり走るね。あとは始まる。I guess we'll buy Sunny Days here. I mean, it's guts, but what else would we even spend it on? 最後までしっかり走るね。頑張るぞ。6番人気2番ライスシャワーこれ以上ない仕上がりですね。前目につける先行策で勝利をつかんでほしいですね。Ishiyama's honestly, and Agnes, the top two. And McQueen for third.
各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは16番5番メジロマックイーン。期待通りの結果を出せるか。1番人気シアマゾン16番快調に飛ばしていきます。先頭は16番単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手はメジロマックイーン。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。さあ花に立ってのは16番。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはライスシャワー。それを見るように I guess our front runner is a generic. すぐに続いて14番さらに3番アグネスタキオン。並びかけてきた。その外並んで15番9番内から行く。外から12番内から成田大臣。外を回ってキングヘイロー。さらには松下に福来たるシアマゾン。この位置につけています。少し離れて1番さらに内から動くか。2コーナー回って向こう上面順位を振り返っていきます。依然として16番続きました。ライスシャワー1馬審査3番4番手5番メジロマックイーン。続いている。少し後ろからアグネスタキオン9番空想差がなく12番さらに外14番外から行く15番さらに内キングヘイローシアマゾン。並んできた。内の方から成田大臣1馬身離れて動くか。あとは松下に福来たる。その後から8番後方2 We've 番 got all the stamina now. 最高峰4番意気揚々。 Hopefully we can just do an Omega spurt and leave them all in the かも dust. しれないです。一息つけるといいですが。 And then do it again on the next one. まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。この直線で勝負が決まるぞ。シアマゾン外で足を止めています。さあ外で先頭を飾るのはメジロマックイーン。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのは Come on, get home stretch. 速い Leave them behind. 栄光まで400シアマゾン食らいついていく。ライスシャワー先頭はライスシャワー。これは強い。100を通過。 Or just leave them behind without home stretch. これはすごい。ライスシャワーリードは5馬身ライスシャワー。足色は衰えない。後ろを突き放してライスシャワーゴールイン。圧巻の走りでレースを制したライスやったよ。 Okay, let's race. You can do it, Rice. Damn, yeah, Kid-san just continually absent. Very frustrating. さあタチアの時間を上げるわ。最後までしっかり走るね。頑張る。あとは最後まで。Well, we're going without any new skills. 6番人気11番ライスシャワー。これ以上ない仕上がりですね。芝のコースで力を十分発揮できそうですね。 Ring against Daiwa, Teo, and Bourbon. Yeah, this could go very sideways very easily. Take 上空には灰色の空が。今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。ミホノブルボンと13番この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気東海帝王ミホノブルボン快調に飛ばしていきます。先頭集団を見ていきましょう。さあ花に立ったのはミホノブルボン。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは1番13番外から行く。内の方から5番この辺りまでで先頭集団を形成しています。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。現在1番手は13番ここで先頭が入れ替わった。 Yeah, we're kind of getting walled and boxed here. 1番1馬身離れてダイワスターレット。そのうち並んで Come on, Rice. 1馬身差15番少し後ろから12番外からメジロライオン。そしてその内から行ったのは
4番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ13馬身。現在1番手は日本のブルボン。続きました13番3番手には5番1番4番手。少し離れて12番ダイワスカーレット追走。さらに内から東海帝王ハッピービーク並びかけてきた。そしてその後ろから行くのはメジロライアン。そしてそのうち15番その外並んで14番。さらに外からライスシャワーマンハッタンカフェ。 This is so bad. 外目をついて10番2馬身3馬身開いてエイシンフラッシュ。後方2番手に7番最後方ポツンと1人。17番第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか、最後の局面です。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。ライスシャワーここから仕掛けどころだ。東海帝王外で足を止めています。東海帝王まだ抑えたままだ。最終コーナー先陣を切ったのは日本のブルボンダイワスカーレット。完全に抜け出した。抜け出したのはダイワスカーレットだが後続も追いつられ残り200。先頭はダイワスカーレット変わらない。 No, we got stuck on Teo. ダイワスカーレット足色は超えない方 Ah. ダイワスカーレット。頑張らなくちゃ。 We only had one clock, but Arima screwed us super hard. Now, this is still probably better than my last race, but man, Kida-san snubbed us so hard, it was basically career crippling. Like Kyoto, I guess? I don't know. Hmm. 2-star long, but not 3. So unfortunately, not quite what we're looking for. ダメじゃないとこ見せられたかな。But unexpected. Receive inspiration from a legacy Umamusume with sprint distance aptitude A or higher. And win a G1 over 3,000 meters or more. That is such a random set of conditions for that award. What? I guess we sandbagged her a bit too by not using the Ogiri. But like, still would have only been a difference of about 60 or 70 speed. Moved down a bench right before a race. Rip. Actually, is she gonna be better for long than my last one? Let's go back. Team race. I want to edit. Actually, my last one had comparable speed and stamina. So I'm not sure if I actually want to swap her in. Alright, comparable speed and then better stamina by a lot.
So Cadence McQueen is goated. Has oddly easy goals. Huh. So, you know what? I think I'm leaving this, my C+ Rice Shower in. Guess I'll have to try Rice Shower again some other time. Maybe Kita-sen will decide to actually show up for once. We did all take down the all-comers at least. That's 10,000 more support points. One more copy for Nice Nature to cap out. Hey, got statues. Nice. Double bingo. Parfait. Replenishing our clocks too, okay? Alright, well... let's try that Haru run. So what is my best pick for Wong here? Is it... I guess what, yeah, it was this Top Gun, because she's got 6-star. No starting speed base is gonna be rough. Wait, why is this only E? Oh wait, that's the wrong Ignis. That would be why. There we go, long C! For as much as that actually helps. Mood up event before the other race to compensate. Nice. Well, see how this goes. It probably won't be very pretty.
Kida-san wants to be friends with Haru, so it's a good sign. What was that, her swell? It's a late surger skill. Increase velocity when passing another runner on the outside of the funnel quarter. That's very specific. No, not the creepy acupuncture way to get lost. You should dig through your legacy options to see if you have better long distance stacks than that Agnes for me. Would appreciate it. I think the ones that end up scaling back on the long specs. I mean, if you could get me like a 3-star, even if it's got nothing on the grandparents, then I could at least try to incorporate that 3-star into my own. Although, I guess ideally I'd have another 3-star and then just try to mash the 2 3-stars together for another 3-star. Which is where the RNG starts to go a little nuts. You only have a 3-star like that for a mile. I mean, they're tough to get, so it's not too surprising. Was tempting, but I don't think I want to risk it. We got the 1.5 million CC. That skill seems to just like proc all the time on sprints. You have 2 3-star miles? That's pretty great. 実力は完全に上位ですね。貫禄すら感じてしまいます。長くいい足を使える。輝く太
Late start. 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは8番、7番、3番、期待通りの結果を出せるか。1番人気春うらら。さあ花に立ってるは7番。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は8番、3番、3番手春うらら。ここにいた差がなく6番、すぐに続いて5番、そのうち並んで1番、4番並びかけてきた。それを見るように9番、7番先頭を進みますが、これは正解でしょうか。7番彼女の客室には合っていますね。大欅を越え4コーナーへ。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。気持ちよく逃げている7番。集団が一つにまとまって混戦状態です。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。最後のコーナー、最初に駆け抜けてきたのは7番。残り400。 Yeah, because each of those miles will increase it by a rank, so you can turn a C mile into an A mile. So late start gonna cost us. Okay, Haru just barely managed to get it in front. Good job overcoming the late start, Haru. I'm proud of you. I think extra tank is for long, so if we have the skill points, we can skill into that for Arima. Fast learner. Gains all kinds of tactical hits. Okay. Calm in a crowd could be good too, given that she's a late surger. How far are we off from the race here? 3 turns. There we go, max it with Kita. Yeah, let's just rest. Are we losing out on anything big here? I guess that's, yeah, that's not that large. Okay, we do have ads coming up. I'm gonna let those run, refill my water, and then we'll continue our Haru truck, so be right back. 貫禄すら感じてしまいます。ダートでパワフルな走りが期待できますね。
Alright. Let's do some racing.みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。芝からダートに入ります。先行争いは2番岸山と10番期待通りの結果を出せるか。1番人気春うらら2番快調に飛ばしていきます。2番先頭に勝ちました。続いて10番2番と10番序盤からやり合っています。2人がレースを作りそうですね。先頭を行ったのは2番続きました。10番早くも激しい競り合い。それを見るように5番4番手8番5番手には岸山とあとは4番外9番そしてその外を回って春うらら2馬身3馬身 Hey, Tim. Even the Discord corrupted. What? 14番11番並びかけてきた。さらに内から3番外を回ります13番2番先頭をキープ。これは面白い展開だ。このまま進みますか。これは大胆な作戦。 Because it's everywhere, I see. 互いに足を止めている展開。果たして抜け出すのは誰だ。春うららまだ抑えたままだ。最後のコーナー先陣を切ったのは5番春うらら。 Oh no, Haru, don't get stuck. Oh, we're getting stuck. This is terrible. Okay, we'll do this one. Then we want to take a break, because 3 in a row makes Uma depressed. ここは負けられない1番人気11番春うらら。実力は I mean, I wouldn't be surprised if it has the same longevity as 3S. Considering it's been running in Japan for 4 years. 輝くタイ。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。 And 4 years in, I found a new viral audience, so, you know. 3番待機シャトル9番芝原ダートに入ります。期待通りの結果を出せるか。1番人気春うらら3番早くも先頭に躍り出た。先頭から大きく離されて2番手は4番待機シャトル3番手4番手に1番6番5番手9番並びかけてきた。そしてその外から行ったのは12番。それを見るように2番外で春うらら2馬身3馬身開いて8番外10番そしてそのうち5番その外並んで7番意気揚々と先頭行きます。3番どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。先頭は相変わらず3番第4コーナーカーブ。勝負どころ最後の直線へとかけていきます。 Yeah, we're getting stuck again. I might have to change her to ここから先頭を捉える子は出てくるのか。栄光まで400 just front run for a while. 最初に駆け抜けてきたのは3番強い。 Oh no, I guess she is going around now. She might be fine. 残り200。3番リードは3馬身3番足色は衰えない。先頭は変わらず3番2番手争いは大気シャトル12番お見事。3番各会場の強さ。私頑張ったもんね。 New data? What? 再ゲームスウマ娘プリティラビー。 What new data could they possibly be introducing in the middle of an event? Unless, I guess it could be a hotfix. スイカも人参も美味しいでしょ。一緒に食べたらもっと美味しくなるよね。 Man, how are we having trouble breaking out with 250 speed and 218 power?
Wait, what? 輝く太陽の下に開かれている京都 So I guess we have to do the race again? 綺麗なスタートを切りました みんな集 Is 中 this して gonna be the same as レースが before? 期待できそうです。先行争いは3番待機シャトル9番島原 It's probably the same as before, let's see. ウマ娘たちがどう動くか目が離せません。まだ差があるここから先頭を捉える子は出てくるのかこの直線で勝負が決まるぞ残り400食い下がる待機シャトル最終コーナー最初に Yeah, this is just like exactly the same. 私頑張ったもんね This is gonna be a problem. We can't keep spending training sessions doing all these. 何からやるワクワクするトレーニングがいいな行くよ なんだろう We haven't gotten any of the stuff I really want to buy yet, so yeah, this is frustrating. ここは負けられない一番人気8番春うらら実力は完全。出走だ輝く太陽のスタート各馬娘綺麗なスタートを切りましたこれは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは待機シャトル11番13番島原ダートに入ります期待通りの結果を出せるか1番人気春うらら待機シャトル早くも先頭に躍り出た2番手の位置で先頭を伺うのは14番1馬身離れて2番11番追走13番続いている外を回って10番サンドシーサー春うららさらに内から6番少し離れて9番内を回って4番その外並んで12番その内並んで3番7番並んできた少し後ろから15番後方2番手に16番そして最後方1番意気揚々と先頭を行きます待機シャトルどうでしょうこの展開ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。大欅を越え4コーナーへこの直線で勝負が決まるぞまだ1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのか春うらら前を狙っているぞ春うららまだ抑えたままださあ誰が最初に仕掛けるのか14番2番手につけ様子を見守る最終コーナーを曲がって先陣を切ったのは待機シャトル We're stuck again. Come on. 14番第1セットル速いもはや独走状態春うらら内をつくすごい足だ第1セットル先頭は第1セットルこれは強い200を通過これはすごい第1セットルリードは5馬身先頭は変わらず第1セットル第1セットルこれは完璧な勝利です他の追随をまるで許す私頑張ったもんね なんだろうすっごく I'm gonna back off and start training to do the 1900 ones, I guess. なんだろう何からやるワクワクする We have Charming and Fast Learner. Now, if only we could actually, not get screwed on every single race. ふむふむ トレーニングよしやるぞ こ
注目の1番人気2番ハル Come on, Haru, you can do it. 完全に強い雨の今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。芝からダートに入ります。先行争いは桜爆心号1番3番期待通りの結果を出せるか。1番人気春うらら桜爆心号快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは桜爆心号。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは1番3番手に3番外から8番12番追走少し後ろから14番さらに9番そしてその外を回って11番 Man, dirt running in the rain sounds absolutely miserable. 1馬身離れて7番5番続いている13番並びかけてきた外目をついて15番後方2番手に4番6番最後方からという体勢であります。桜爆心号先頭を進みますがこれは正解でしょうか。桜爆心号、彼女の客室には合っていますね。大けやきを越え4コーナーへ互いに足を溜めている展開。果たして抜け出すのは誰だ。ハルウララまだ抑えたままだ。ハルウララ不気味に息を潜める。最終コーナー先陣を切ったのは桜爆心号。ハルウララ内をつくすごい足だ。4着を切りました。突っ込んでくるハルウララハルウララ3番を目指して加速する桜爆心号。逃げるリードを開いていく桜爆心号。200を通過桜爆心号突き放す。2番手争いは3番12番ハルウララ追走桜爆心号リードはヌーバシ Still terrible, though. So we're not gonna get very many fans for second. Guess we're gonna have to start spending skills earlier. ここは負けられない1番人気3番ハルウララ Just definitely gonna have repercussions later. 強い雨の今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはシアマゾン7番12番島からダートに入ります。期待通りの結果を出せるか。1番人気ハルウララ12番先頭に勝ちました。続いて7番12番と7番2人とも花は譲りません。2人がレースを作りそうですね。12番快調に飛ばしていきます。先頭を行ったのは12番続きました。7番早くも激しい競り合い2馬身3馬身開いてシアマゾン内を回って4番5番手2番その後ろからハルウララ外を通りまして8番11番並んできた13番並びかけてきた少し後ろから10番5番並んでくる。それを見るように6番まもなく第4コーナーカーブ勝負どころ最後の直線へとかけていきます。先頭は見合ったまま果たして抜け出すのは誰だ。ハルウララ前を狙っているぞ。ハルウララ外で足を止めています。400を切りました。最終コーナー先陣を切ったのは12番並んでくるハルウララ外からハルウララ驚異的な末脚ハルウララ強烈な追い上げ200を通過ピシアマゾン食い There we go. 速いハルウララ足色は衰えないハルウララリードは2馬身1着はハルウララ And that's without increasing our power at all. It's just we were getting super screwed on the rolls despite having 250 power. 2着ピシアマゾン3着にやったー
We might make a pass with this G3 here. Because the goals only get bigger. So I guess we'll train up to try to snipe the 3,000 ones. We got like no stats out of that. 1 speed, 2 stamina, 1 power. Incredible. You're shocked that you had to use 2 friggin' alarms on this Tenno show for McQueen? The win that you actually got with 6 lengths was absurd. It sounds like what happened to my rice shower. Get blocked and then next run just win by distance. Oh wait, this race is in the middle of this. These stupid dirt races in the middle of the beach. I guess we'll push it off. Schedule this one, I guess. I guess we're just getting real smart at the beach here.
Oh wait, this is... That was too far out. Well, that's a problem. Wait, why is it not recommending these ones to me? What the heck? Yeah, there are plenty of Dirts ones to do here. Okay, let's... Kinda wish I had some navigation skills. Haru 実力は輝く太スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは16番西のフラワー、12番芝からダートに入ります。期待通りの結果を出せるか。1番人気ハルウララ先頭をかけます。16番12番並んでくる12番と16番、2人とも花は譲りません。2人がレースを作りそうですね。花を奪っていったのは16番。さあ先頭に立ったのは12番。早くも激しい競り合い、内を回ります。西のフラワー1馬審査14番、すぐに続いて11番内から3番、それを見るように15番ハルウララ内から行く。そしてその外から行ったのは13番。2馬審査2番、1馬身離れて4番、少し後ろから9番。第4コーナーカーブ、ここからスパート。一気にレースが動きます。まだ先頭は動かない。これは直線勝負になるか。ハルウララまだ抑えたままだ。ハルウララ内で様子を伺う。最終コーナー最初に立ち上がったのは12番ハルウララ、突っ込んでくる。内から仕掛けたのはハルウララ。ハルウララ先段を目指して加速する。2番手争いは西のフラワー16番200を通過。長く出してきたのはハルウララ。ハルウララ驚異的な末足。ハルウララここで抜け出した。お見事ハルウララ着差以上の強さを見せた。 Alright. She's getting herself back on track. But the stat damage may already be done at this point. We're already at wit level 3.注目の1番人気1番ハルウララ。実力は完全に輝くタイム。
今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはマルゼンスキー9番6番期待通りの結果を出せるか。 Don't like her being on the inside, she might get pinned, 最初に飛ばしていきます。 see. さあ花に立ったのはマルゼンスキー。このままリードすることができるか。第1コーナー回って第2コーナー、先頭はマルゼンスキー。単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手は2番外から4番3番並びかけてきた10番5番手、そのうち並んで西のフラワー、その外並んで6番第2コーナーを抜け向こう上面に入った。依然としてマルゼンスキー続きました。2番4番3番手4番手3番少し離れて6番、それを見るように10番少し後ろから9番内から西のフラワー、さらには春うらら、さらに13番、そして外目をつきましては14番7番追走、後方2番手にシアマゾン8番、最後方からのレースになりました。マルゼンスキー先頭を進みますが、これは正解でしょうか。マルゼンスキー彼女の客室には合っていますね。各馬娘一打となって団子状態の大混戦。お互いに牽制し合っているようですね。第4コーナーカーブ、馬娘たちがどう動くか目が離せません。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。栄光まで400、最終コーナー、最初に駆け抜けてきたのはマルゼンスキー。外から春うらら、驚異的な末脚200を通過。先頭は変わらずマルゼンスキー。We're not gonna catch Marzensky. Or are we? ここまでか春うらら、ここで抜け Wow, we just barely did. 走ってゴール。Thought for sure Marzensky getting that proc was gonna screw us. Alright, we have our 12,000 fans, so we can just keep training from here on out. Take that risk, I guess. It's a huge boost. Man, you know, despite Fast Learner, we didn't even get Professor of Curvature. And we haven't gotten Gourmand, or I guess no Gourmand would not do us any good, but we haven't gotten Professor of Curvature, which would probably help a lot. I might buy Fast and Furious.ここは負けられない一番人気3番ハルウララ。実力は完全に上位ですね。
晴れ渡るさん。今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは7番待機シャトル、9番期待通りの結果を出せるか。1番人気春うらら、7番快調に飛ばしていきます。さあ花に立てるのは7番。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは9番内を回ってオグリキャップ、15番追走少し離れて待機シャトル、1馬審査、6番 She's definitely starting to perform a lot better. 後ろ春うらら、外から岸アマゾン、1馬身離れて8番その外並んで11番外から12番。 But I don't think we're gonna have the stats come Arima. Even with the gold skills helping out, it's gonna be pretty questionable. お互いに牽制し合っているようですね。 Haru, stop getting stuck. There we go. Like, it's not that super stoked is usually particularly relevant, but... Man, despite spending 2 years collecting fans, because of the way sprints are, like dirt sprints are, basically it's pretty much impossible to hit the thresholds to increase her personal skill. I'm gonna take the speed. I briefly considered if we should take the power. We're probably gonna have to consider taking some of these stamina skills going forward. At least if we hope to do anything with Arima. Fanfare. 今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。芝からダートに入ります。期待通りの結果を出せるか。1番人気ハルウララ、マルゼンスキー快調に飛ばして行きます。先頭はマルゼンスキー単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは12番。 Still love that Tamamo skill is called 1.5 million CC. マルゼンスキー先頭に立ちました。続いて12番。 Being rushed sucks here. 序盤からやり合っています。2人がレースを作りそうですね。マルゼンスキーまだリードをキープしています。続きました12番。それを見るように桜爆信号、その内並んで7番。少し離れて待機シャトル、少し後ろから11番。1馬審査エルコンドルパッサー、大欅を越え4コーナーへ。まだ先頭は動かない。このまま直線での争いになるのか。桜爆信号、ここで抜け出した。さあ内から先頭を伺うのはマルゼンスキー。ハルウララ前を狙っているぞ。ハルウララまだ抑えたままだ。最終コーナーを曲がってエンジンを切ったのは桜爆信号。桜爆信号、先頭は桜爆信号。これは強い。400を切りました。フリーサー待機シャトル、内から仕掛けるのはハルウララ。 That rushed really screwed us, and we're stuck on Ogiri. I think we're still gonna get top 5, but...
This is way worse than we should have gone. 今1着でゴールイン。私頑張ったもんね。トレーニングが張り切っていこう。今の無駄だ。Straight away adept is nice, but we probably won't end up buying it. What do we get out of that? Just stats. Yeah. Damn, none of the long sparks triggered again, so... Would it be nice to get up to B or A at least? トレーニングいいよ。おやつワクワクするね。何からや張り切っていこう。なんだろう。トレーニングいい。 78 speed, well, okay, that helps. 張り切っていこう。今の無駄だわ。スーパーウラ。何からやる？やら。さあ、撃つやろや。今の無駄だ。根性で頑張りましょう。どんなトレーニング。そこに神の領域へいててね、トレーナー。 Of course, we have to race in the middle of the beach stuff. 始まる前から。人参。注目の一番人気6番春うらら。実力は完全に上位ですね。出走だ。晴れ渡る空。スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそう It's で not す。 rushed, it's late 春うらら start. 少し後方に位置取りましたね。この位置なら周囲の様子を伺います。冷静にレースを進めてますね。第1コーナー回って第2コーナーマルゼンスキー快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはマルゼンスキー。
このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は1番外から桜爆心号、4番手12番内から行く10番1馬身差13番1馬身離れて菱山ぞ2馬身3馬身開いて春うらら、その内並んで2番外を回ります。3番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ9馬身。先頭マルゼンスキー、レースはよどみなく進んでいます。続いて1番3番手には10番その外並んで桜爆心号、内から菱山ぞ、それを見るように12番、そしてその外13番、少し後ろから春うらら、内で2番後ろ8番、 I guess she's at least approximately where she needs to be now, but I've used a lot of stamina, more than likely. 目が離せません。残り400、マルゼンスキー、ここで抜け出した互いに足を溜めている展開。これは直線勝負になるか。並びかけてきたのは春うらら、勢いよく上がってくるぞ。200を通過、先頭春うらら、しかしその差はわずか。春うらら、足色は衰えない。 Maybe not. That was a pretty good spurt, even discounting home stretch. Now we have to win the sprint. Nice 58 speed. I don't know what I'm gonna do about the stamina though. We're like 170 short minimum for Arima. Even with a big stamina boost here, it's not enough. Although I guess we need to get through this sprint first. Man. We have so many skills and I don't want to buy any of them. But I'll probably have to buy like all those little bit stamina skills. 今スタートが切られました。 Again. 各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは桜爆心王、3番10番期待通りの結果を出せるか。1番人気春うらら。さあ激しい先行争いで前に出たのは桜爆心王。激しい先頭争い、内から行く3番、さらにその外からは10番外を回ります。14番内の方から11番、そして7番16番並びかけてきた。そのうち並んで西のフラワー、さらに西山と内1番1馬身離れて春うらら。第4コーナーを進んで直線へ。 Can we see some skill procs, please? 最後の局面です。先頭は宮様はそれは直線勝負になるか。うららっこー春うらら、外で足を止めています。地方レース場トップクラスの長さを誇るゴールの直線に差し掛かります。最後のコーナー、最初に立ち上がったのは3番春うらら。並んできた。残り200、桜爆心王。先頭に変わった春うらら。ここで抜け出した。強い
Phew. Okay. 見事な走りで勝利を手中 Good job, Haru. やったやったやった。 Well, we at least get to try the Arima now. Who's ready for disaster? Congrats on finishing the queen. Now the question is, do I invest in iron well? Because it might just be better to buy, like, level 1s of all these weenie skills here instead of going in and just paying 272. Actually, yeah, I'd rather buy Pace Strategy, Common a Crowd, and Extra Tanked. Good luck, Haru. 8番ハルウラル Oh, she manages to be number 8 instead of 16. 健闘を期待したいですね。この子にとっては過酷な距離のレースですね。 Haru's got this, yeah, clearly. Oh, I like how someone actually, like, vaguely has faith in her. We're not, like, all dashes. Better than the Gen X, yes. Okay, so the plan is, of course, to simply proc every single skill we have. One of the shopping center fans got their vote in, yes. 年末の中山で争われる夢のグランプリ有馬記念。あなたの夢、私の夢は叶うのか。1番人気はもちろんこの子グラスワンダー、実力は負けていません。2番人気スペシャルウィーク注目の春うらら、4枠8番での出走。私が一番期待している馬娘、気合い入れてほしいですね。各馬娘ゲートに入って体勢整いました。スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。苦しい戦いを強いられているグラスワンダー、ここからどう出る星雲スカイ、快調に飛ばしていきます。
さあ花に立ったのは声優スカイ。このままリードすることができるか。第4コーナーカーブ。 We're still falling behind. It's so sad. 先頭から大きく離されて、2番手は13番一馬身差メジロマックイーン。1馬身離れてラリタ・ブライアン。さらにその内からは2番。まずは1周目正面スタンド前に上がっていく4番。外から行く、その外並んで当選上段。その後ろから14番。さらには9番。さらにシンボリ・ルドルフスペシャルウィーク追走。そのうち並んで6番グラスワンダー。この位置につけています。そして5番後方2番手に15番最後方ポツンと1人春うらら。第1コーナー回って第2コーナー。先頭がやや速いのか縦長の展開だ。各自自分のペースを保っているようですね。順位を振り返っていきます。先頭は相変わらず星雲スカイ。続きました13番3番手メジロマックイーン。それを見るようにラリタ・ブライアン差がなく4番。その後2番当選上段。 Yeah, this isn't really looking any better than when we have 2G aptitudes or 3G aptitudes. すぐに続いてグラスワンダー。少し後ろからスペシャルウィーク。あとは5番少し離れて6番向こう正面に入って先頭は星雲スカイ。依然先頭は星雲スカイ。続いてメジロマックイーン。残り1000メートルを通過。ラリタ・ブライアン4番手外目をついて14番13番並んでくる。そしてその後ろから行くのはシンボリ・ルドルフ。外には当選上段グラスワンダー。続いている9番並んできた。外からスペシャルウィーク内で We haven't procced anything either. 内から6番外 If we could just like 1人春うらら意気揚々と先頭を行きます。 proc a bunch of the stam skulls, maybe she could have kept up with the crowd, ぶ but つけるといいですが、まもなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。スペシャルウィーク並んできた。スペシャルウィーク驚異的なスケアシスペシャルウィーク。ここで抜け出した200を通過。スペシャルウィーク足色は衰えない。運動スペシャルウィーク。しかしその差はわずか。お見事スペシャルウィーク100歳以上の強さを見せた見事な勝利です。夢のグランプリを制したのはスペシャルウィーク。年末最 yeah. 後の大一番を制し栄光のセンターの座を手に入れた。2着にはグラスワンダー。3着に入ったのはメジロマックイーン。 poor Haru. And she actually cries after this one too. Yeah, so we definitely need like the 9 stars to even have a chance. Because this is with +4 on long ranks, and it's still not enough to make up for the fact that Turf is annihilating us. I'm sorry, Haru, we'll get it figured out for another time. Meanwhile, is there anything else we can give her at this point? We could debuff the front runners, or we could give her positioning. Let's debuff the front runners. See if we can at least get her the Ura win. Nothing else. Although this is gonna be a little tough since we're not really specialized for it anymore. Haru 輝く太陽の下に開かれている共同スタート。
各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは16番、8番、15番。現在最高峰は1番人気の待機シャトル。この状況どう見ますか？直線勝負にかけているんでしょう。終盤に期待です。さあ激しい先行争いで前に出たのは桜爆信号。3番続いている。早くも激しい競り合い。少し離れて8番外メジロマックイーン。15番追走。 Now on the dirt here, she's just proccing everything. 16番すぐに続いて春うらら差がなく西のフラワー。第4コーナーカーブ。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。まだ先頭は動かない。これは直線勝負になるか。待機シャトル。春うらら前を狙っているぞ。4着を切りました。待機シャトル。内で様子を伺う。最終コーナー最初に立ち上がったのは桜爆信号。春うららここで上がってくる。200を通過。春うららすごい足だ。並んでくる春うらら。春うらら完全に抜け出した。これは強い。やりました春うらら。他の馬娘 I think the debuff on Bakushin there actually might have mattered. 制しました。2着は桜爆信号。3着は始まる前からうららな感じ。 Alright, Haru, go get him. 5番人気3番春うらら。これ以上ない仕上がりですね。 No end closers. 出走だ。輝く太陽の下に開かれている。今スタートが切られました。 Yeah, late start. 綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはアイネス封じ8番マルゼンスキー。最高峰からのレースとなった春うらら。大丈夫か。まだこれからですよ。頑張ってほしいですね。さあ期待に応えてマルゼンスキー。逃げる逃げる早くも先頭。アイネス封じ並びかけてきた。アイネス封じマルゼンスキー。2人の競り合いは続いている。ハイペースで流れる展開もありえますね。注目株のマルゼンスキー。現在トップ続 It's gonna be very uphill. 激しい先頭争い。その後から8番少し離れて11番大欅を越え4コーナーへ。まだ先頭は動かない。果たして抜け出すのは誰だ。春うらら前を狙っているぞ。さあ内から先頭を伺うのはアイネス封じ。集団が一つにまとまって混戦状態です。お互いに牽制し合っているようですね。最後のコーナー先陣を切ったのはマルゼンスキー。春うらら並んできた。残り400。中から春うらら猛烈な追い上げ。突っ込んでくる春うらら。春うらら見事なごぼう抜きを見せる春うらら。ぐんぐんと上がっていく。残り200。春うらら抜け出した。強い春うらら。足色は怒らない。 Man, the hesitant frontrunners is actually just like destroying them and letting her get by. この子にかなう馬娘はいるのか。春うらら。やったやったやった。Alright, well, she might just win the finals too. なんだろう。すっごく眠くて力が抜けて。Oh, now we got the Professor of Curvature, of course. なんかヘロヘロ。さあ価値ある時間をあげるわ。人参たくさん食べたからすっごく調子いいんだ。
It's straight away adept, I guess. 始まる前の4番人気12番春うらら。ライバルたちは強力ですが構想を期待したいですね。トップスピード、瞬発力ともにいいものを持っていますね。 Alright, let's do this. 出走だー。上空には灰色の空が広がる京都レース場。天気は何とか持ちこたえ両馬場の発表です。天気持ってくれるといいですね。さあ1番人気の紹介です。シンボリルドルフ。この評価は少し不満か。2番人気はこの子ヒシアマゾン。注目の春うらら。6枠12番での出走。私が一番期待している馬娘、気合い入れてほしいですね。ゲートイン完了。出走の準備が整いました。スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはミホノブルボン。16番ハッピーウィーク。芝からダートに入ります。ミホノブルボン先頭に勝ちました。16番並んできた。16番ミホノブルボン。2人の競り合いは続いている。2人がレースを作りそうですね。花を奪っていったのはミホノブルボン。16番追走。激しい先頭争い。オグリキャップ3番手。すぐに続いて8番マヤのトップガン。5番手少し後ろからハッピーウィーク。そしてその外から行ったのはタマモクロス。そのうち並んで1番。そして外目を突き You're getting so much velocity. シンボリルドルフ。ここにいます。外で15番。そしてその内から行ったのは14番6番。並びかけてきた。第4コーナーカーブ。ここからスパート、一気にレースが動きます。先頭は宮様はうららくん。さあ外から先頭を飾るのは16番シンボリルドルフ。1で様子を伺う。残り400。最後のコーナー。最初に立ち上がったのはミホノブルボン。外から春うらら。驚異的な末足。春うららまくって上がってくる。残り200。It's gonna be enough. 春うららマヤのトップガン。春うららここで抜け出した春うらら。足色は衰えない。お見事。 There we go, and she takes it. その強さを見せた見事な勝利です。春うらら URA ファイナルズ決勝を制しました。今ここに優秀たちの頂点が。 We may have not finished Arima, but despite the terrible start and doing the Ura finale with an Arima build, we still won. Alright, we're giving her the concert. Yeah, poor Haru. That Arima is so mean. Also, I get to have a concert with both Haru and Tamamo in it. Yeah, dancing with Borvin and Tam Tam. Yeah, this song is so good. It never gets old for me.
Very blushy crushy. Just a little bit. Haru in her cute little farmerish outfit. I guess we buy Corner Adept. Like, she's probably not gonna get put on the trial team. The other Haru I updated to earlier is a fair bit stronger. But I guess just in case. Actually, there's a chance that she ends up with a ridiculous stat spark, and then I guess we want chances for good skills alongside. So yeah, we'll take Corner Adept. Dub versions of the Uma YouTube? Okay. I'll have to find it at some point then. We still got to S speed too. Not bad for for that catastrophic first start. I guess we just barely got it, exactly 1,000 speed. Wow, this was still a B+ Haru. This is only like 200 points behind the Haru I made earlier. Ah, yes, there it is, the 2-star speed spark. Although this isn't as good as the Haru, like my 6,000 score Haru that's super good for inheritance. Got more carrots. It's like, just to compare to my other Haru. He's almost at 1100 speed and got Professor of Curvature. Like, this one I was practicing Light Surge with, which is why it surprised me so much that this Haru suffered so many setbacks. And she kind of mostly just rolled over everything here. She had like 1/3 that wasn't Arima. McQueen only rolled a 1-star on the Power Spark, almost stumbled into a 6-star Power Stack. Yeah, that's like my McQueen, or not McQueen, my Top Gun. Who got that 1-star Long Spark, so we ended up with 6 when it could have been better. Was very sad. So we have 1,500 carrots.
I guess we'll pull again. 確認を忘れずにな。今日のテストは赤。Be more funny than particularly good. True. Nothing particularly special, but... Yeah, Gamba. お、トレーニングか？Well, we've got Air Groove up to, 全く手のかかるやつだ。 one away from fully uncapped at this point. ご奉仕させていただきます。サポートならお任せください。もっともっとサポートしちゃうの。 Oh, capped out rare Ines Fujin. また可能。 I guess kind of funny considering we got that other SSR. We heard that uncapped or otherwise base SSR Fujin. マネジの気持ちわかると思えんね。学級委員長がついていますよ。いっぱいお手伝いするからね。私でもお役に立てれば。サポートカードを変換できます。変換で獲得した蹄鉄はアイテムと交換できますよ。 Hey, more cleats, I guess. I'll have to figure out what I want to do with them. トレーニングか？よし、目指すか、将棋よ。一流のラジオ体操。たとえ新しいイベントミッションはここだよ。クリアするぞ。 Yay, we can do more bingo. じゃあやりますか。 Hooray! Money's. We're still pretty broke. たとえ新しい風が吹こうとも勝利は譲りませんわ。 I guess we're working our way back up. Back over 300,000. Well, I don't think we have time to do another career, so... Could just use some, like, exhibition team trial stuff. Get bullied by the advanced teams. 正々堂々爆心しましょう。学級委員長に続け。注目の2番人気10番
桜爆心王一番人気に負けず劣らずいい仕上がりですね。さあ始まります。さあゲートを開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。マルゼンスキーの6番桜爆心王、この2人が競り合っているぞ。さあ期待に応えてマルゼンスキー逃げる逃げる、早くも先頭、早くも激しい競り合い。6番桜爆心王内から行く、少し離れて10番桜爆心王1馬身離れて3番、すぐに続いて7番、外には11番9番続いている。間もなく第4コーナーか。 I don't know if she's overtaking them. 最後の局面です。先頭は見合ったまま、これは直線勝負になるか。10番桜爆心王前を狙っているぞ。さあ誰が最初に仕掛けるのか。マルゼンスキー2番手につき様子を見守る。残り400。さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入った。マルゼンスキー並びかけてきた。先頭2人の競り合いだ。抜け出したのは6番桜爆心王だが後続も追いつられる。200を切った。マルゼンスキー突き放せ。マルゼンスキー足色は衰えない。リードを開いていくマルゼンスキー。マルゼンスキー今ゴールイン。短距離です。みんなの憧れは私のままでしょう。応援してくださいね。注目の3番人気2番スーパークリーク、3番人気ではありますが逆転を狙える能力を持っていますよ。4番人気1番アグネスタキオン、ライバルたちは強力ですが構想を期待したいですね。芝のコースで Apparently Mayano そうです is 注目の3番人気2番 the number one スーパ now. ークリーク、 See if she actually lives up to it or drops the ball. 中距離戦にスタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはマヤのトップガンウィニングチケット、スーパークリーク、マヤのトップガン快調に飛ばしていきます。先頭はマヤのトップガン単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのはウィニングチケット、3番手メジロライアン、差がなくスーパークリーク、8番5番手1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。さあ花に立ったのはマヤのトップガン、このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手はスーパークリーク、外から行くメジロライアン、その後ろに The ability to earn points is such a weird ス thing. ーパークリーク上がっていきます。スタミナを切らさないか心配です。先頭は変わらずマヤのトップガン続きました。スーパークリーク向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ16馬身。 It was a big mistake to play the Bakushin song on the jukebox, but was it? Was it really? 5番その後ろから8番、その後10番、そしてその後方には3番1馬身離れてアグネスタキオン、6番並んでくる。後方2番手に7番4番最後方からという体勢であります。意気揚々と先頭行きます。マヤのトップガンどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。現在1番手はマヤのトップガン少し後ろからスーパークリーク、残り1000メートルを通過。少し離れてメジロライアン、ウィニングチケット追走、この辺りまでで先頭集団を形成しています。さあ先頭に立ったのはスーパークリーク。追撃注意。まもなく第4コーナーカーブ、内から来るか外から来るか最後の局面です。互いに足を止めている展開。これは直線勝負になるか。スーパークリーク花をすするウィニングチケット、ここで抜け出した。スーパークリーク2番手につき様子を見守る。さあ内から先頭を伺うのはメジロライアン、ウィニングチケット強すぎる、完全に抜け出した。最後のコーナー先陣を切ったのはウィニングチケット、ウィニングチケット、先頭はウィニングチケット。 My own runners ending up fighting each other is maybe less than ideal. ウィニングチケット、足色は衰えない。ウィニングチケットリードは8馬身、先頭は変わらずウィニングチケット、ウィニングチケット、これは完璧な勝利です。 Damn. この追随をまるで許せなかったぞ。第2レースを制したのはウィニングチケット。素晴らしい。次は1番になるよ。皆さん行きましょう。注目の1番人気8番グラスワンダー、いい感じに気合が乗っていますね。 Oh, Gratz is number 素晴らしい one favorite here. See if that actually turns out.
Definitely didn't work out for Mayano. 折り返しとなる第3レースぜひスタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは6番ダイワスターレット、9番ダイワスターレット、10番期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー、6番ダイワスターレット快調に飛ばしていきます。花を奪っていたのは6番ダイワスターレット、続きました9番ダイワスターレット、2馬身離れて12番動くか。さらにその外からは10番差がなく7番さらに1、5番1馬身離れて1番動くか。それを見るようにグラスワンダー、その後3、4馬身開いて3番内を回ります。4番後方2番手に2番11番最高峰だ。6番ダイワスターレット先頭を進みますが、これは正解でしょうか。6番ダイワスカーレット、彼女の脚質には合っていますね。大欅を越え4コーナーへ、まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。この直線で勝負が決まるぞ。グラスワンダー前を狙っているぞ。グラスワンダーまだ抑えたままだ。グラスワンダー外で足を止めています。さあ誰が最初に仕掛けるのか。さあ最終コーナーを曲がってご覧あれ。並びかけてきたのは12番ウオンカ。栄光まで400、外を回っていったのはグラスワンダー。ここで並んだI don't know if Gratz Wonder can actually catch up here. Probably not. She's too far behind. The vodka sniped it. There we go, new vodka sniped it, apparently. 勝ちに行こう。Alright. Nogiri is basically star of the team, but オグリキャップ。一番人気に負けず劣らず、いい仕上がりですね。ダートでパワフルな走りが期待できますね。 apparently their Condor is more favored. ダート校舎が1スタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切り Late ました start on Nogiri. Never good. 先行争いは11番、7番、5番期待通りの結果を出せるか。1番人気エルコンドルパサー。さあ激しい先行争いで前に出たのは3番、5番並びかけてきた激しい先頭争い。第1コーナー回って第2コーナー、花を奪っていったのは7番、差がなく5番、5番、7番2人と競り合いは It's all generic leading because everyone here is apparently on pace or pace or late. 早くも激しい競り合い。3番、3番手すぐに続いてエルコンドルパサー、オグリキャップ5番手、その外並んで12番ハルウララ、少し後ろから6番ハルウララ、2馬身3馬身開いて1番少し離れて9番8番並んでくる後方2番手に11番最後方10番5番先頭を進みますが、これは正解でしょうか。5番彼女の脚質には合っていますね。集団が一つにまとまって混戦状態です。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。現在1番手は5番、続いて7番、そしてオグリキャップ、そしてその内を回って3番外から行くエルコンドルパサー、6番ハルウララ並んできた外から12番ハルウララ、第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか、最後の局面です。12番ハルウララ、ここで抜け出した。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。食い下がるエルコンドルパサー、12番ハルウララ、先頭は12番ハルウララ。見ていてくれ。これは私も全力だ。200を通過、先頭は変わらず12番ハルウララ。強い3番手争いはオグリキャップ、6番ハルウララ、やりました。12番ハルウララ Victory for Haru. レースを制した。1着でゴールしたのは12番ハルウララ。チームをやったやったやった。注目の2番人気6番ライス This シャワ team ー。 is a bit dated, so we'll see how this 素 goes. 質は負けていませんよ。この子の持久力を見せつける。いよいよ最後のオ
め揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはライスシャワー9番1番期待通りの結果を出せるか。1番人気12番ゴールドシップ長丁場のこのレースですが9番早くも先頭に躍り出た。2番手の位置で先頭を Right into the front runner race shower. 11番内から1番それを見るようにスペシャルウィーク1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。先頭がやや早いのか間延びした展開です。後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きです。ライスシャワー快調に飛ばしていきます。現在1番手はライスシャワー、続いては9番サンマシンスター、11番スペシャルウィーク並びかけてきた。その後3、4馬身開いて1番2馬身離れて3番大きく離れて12番ゴールドシップGold chip's way up ゴール too. ドシップ後ろ5番その後7番後方2番手に8番最後方2番12番ゴールドシップ果たしてどうでしょうか。馬場状態を確認しながら走っている感じですね。まだ本気ではないですよ。向こう正面に入って先頭からしんがりまでおよそ15馬身順位を振り返っていきます。ライスシャワーまだリードをキープしています。続きました9番外から行くスペシャルウィーク1馬身離れて11番3馬身離れて3番12番ゴールドシップこの The double warning shots. 1番少し離れて4番ゴールドシップ2馬身差5番そしてその外から行ったのは8番内の方から7番残り1000メートルを通過2番最後方からのレースになりました。ライスシャワー先頭を進みますがこれは正解でしょうか。ライスシャワー彼女の客室には合っていますね。大欅を越え4コーナーへスペシャルウィークここで抜け出した。まだ先頭は動かない。このまま直線での争いになるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。さあ外から先頭を狙うのはスペシャルウィーク最終コーナー。最初に立ち上がったのはライスシャワー400を切りました。12番ゴールドシップ食らいついていくライスシャワー速い速いもはや独走状態。ライスシャワー先頭はライスシャワーこれは強い100を通過。 Very nice. リードは1馬身ライスシャワー足色は衰えない速い速い先頭は依然ライスシャワーライスシャワー強い走りだ。このレースの主役は間違いなくこの子でした。勝ったのはライスシャワー圧巻の走りで見事 It's probably the biggest margin we've won by out of all the teams here. スペシャルウィーク私たちの勝ちだな。 We get a red box. Alright, well I don't want to do 4 more of those on stream, so... I guess we might just call it here. 面白そうなイベントだね。早く見に行こうよトレーナー。 Because there's not really much else we can do. Aside from listen to Bakushin, Bakushin, Bakushin. せいちゃんは具合が悪いからお休みなんだよ。サボりじゃないことにしといて。だって。 So... I guess we'll come back to this on Wednesday and continue farming for those log and turf 3 stars. Maybe I'll get some in between too. But this is definitely going to be an extremely uphill battle. But we will make Haru win. It's just a matter of persistence. So yeah, aside from that, tomorrow and Sunday we should be returning to Crimson Flower doing the 3 Houses Only feat run. I expect to transition into Birthright on Sunday, and then we'll continue that into Monday. And I guess in the meantime, I'll try to get more of this sorted out, and maybe we'll come back on Wednesday with some renewed hope. So I'm gonna send you all off to
Solomon, who's also doing Force Girls. 一流のラジオ体操って知ってる？ずっとやってればキングちゃんみたいになれるん And だ we'll って。 see how he's doing with his races. So yeah, thanks for watching, everyone. Hope to see you tomorrow for some Pegasus, if not on Wednesday to pick this up again. Have yourselves a good night. どうかな？